de, kaqtuv khoernar yawnya mae. Ok, tiqpov janr haw ma, tiqpov janr haw ma. Aqdanr tsov jeq nar yawnya jeq nar lafkhawf taev de arlawr. Ngaqshaq yawr. Ok, aqlaf civ yur-awr mae. Ok, ok. Yaerciv yawr. Ok, maqtaev deuq janr-eu siq arlawr. Ok, khaqkhoeq yawr. Yaerciv yawr. Haqpaq yawr. Tiqdeuq tiqdeuq taev, haqpaq yawr maqmawr ha siq arlawr. Ok, haqpaq taqbi yawr de arlawr, haqpaq maqyawnya de arlawr. Tiqpov siq, aqduimaf Miqyaer car jaceuq gharduq nuima, laeqhmq gharduq aqduimaf nuima lavyor kar-eu nuima-eu, aqdui-euq nuima dawqtawvluf Miqyaer-anr lawrnaeq nyani, shawr-eu miqdzaq lawrnaeq nyani, aqdui tiqkawv lof-aer ciqcur sarni tiq ghaq bijawr mawf mir-a. Aqdui nymq-mr saqmaqtir jav lafkhoer maqngeur nar, ciqcur sarni uqduq tanqmuq-anr nae tiq ghaq jawr ma. Miqyaer aqdui bae nymrcif aryaq hmq yaq-eu lafkhoer, nawr mawf-eu jeq ngar mawf-eu jeq Miqyaer aqyawf bifnaeq-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae aqdui mawf-eu jeq aqdui lof, aqdui nuima lafkhoer aqjeq sharmawf nya laer, aqdui Miqyaer maeqshi jawrluf ngae, aqdui nuima tsof ngae ni taq-awr, car-awr jaceuq luf ngae maqaer, aqdui Miqyaer nae bi tsof tsaf mawf mir-a. Haleluya. Aqyuif aqnyir deuq, nymrcif aryaq lafkhoer yawshuif Miqyaer gar mr taef laer jan mir-a. Muiq-eu saqlar yawshawr aqduimaf garcae jawr nae, aqdui daefzir-anr aqdui par mawf-eu jeq maqngeur nar, aqdui maqghaqler nya-eu jeq, Miqyaer aqyawf aqdui bi ghaqler ni, aqyawf-anr shar ngae aqyawf cawba naeq laer laeqhmq taq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Nar aqdui tiqjeq nav khav bae yawkanr piluf nar khawf, Miqyaer aqyawf yurdzae naeq-eu laer aqyawf aqdui-anr dawqluf mae. Nuima saflar dawqtawvluf Miqyaer naeq-aer tsoftsaf gharduq, Miqyaer dawqpae le gharduq nuima laeqhmq kar-euq. Aqda Miqyaer-or, nymrcif nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq jawrduq-eu tsanr shaevbyan lef-awr, nawq-euq muiq-eu saflar yawshawr ngamaf nae jawrluf, aqyawf aqyawf-euq daefzir bae gar mr naeq lawq. Nymrcif ngaq ha tiqkawv lof-aer nawq-anr car-awr ya jaceuq-eu aryaq heu lafkhoer, ngamaf-euq nuima-euq lafkhoer nae saflar-euq lafkhoer nae dzawrnaeq-eu yawqha, nawr guiqlanq bi khoer loq-eu jeq byanlarni ma. Aqda haeqnymr car-awr ya jaceuq deuq dawqtawv shaq-euq ma. Aqmeq. Miqyaer car-awr jaceuq gharduq danlar ma laq? Lafkhawf tiqpov taev sher, lafkhawf tiqpov taev sher. Tiqpov taev taev, tiqpov taev, ghawqmya pov maqngeur lawr. Tiqpov taev sher. Nyiq pov, smq pov, tiqpov, nyiq pov, tiqpov, smq pov. Danqlar mya, danqlar mya, danqlar nar aqduimaf tiqkawv lof-aer garnyae nyae, aqkuir aqlaf lur-awr nae khaqmae mr nga-awr, nawq-euq lafkhoer jav-eu jeq yur-awr nae Miqyaer lawrnaeq kar-eu, aqmeq ma laq? Ok, Yeqsur-aq aqdui cawq yawmuiq pyeuf-eu baqdanae aqdui Yeqsur-euq dawqpae jawr nar laqkhaq caer-eu jeq lmrboq nae ghae jeq aqdui lafkhoer anr le-eu mae. Tov lawr nar aqdui tiqkawv lof-aer dawqcar bymr tiqpov garnyae nyae ma nae, aqnyir mawrle nawr garnyae nyae maeqnaeq sher. Uqshoe ba garnyae nyae khoer, aqyawf jawr nya nae ghoflar jeq binyae ma de. Aqduimaf jir tiqkawv lof-aer nyae ma lawr. Aqgar bymr tiqpov ngaq-anr dawqcar zaw-awr zaler nya dawqcar bymr lawr, heubymr car nae tiqpov daef le tawq ma de-a. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, hawr-eu tiqnan, or, yufmav maqgar dur nya tiqpov siq. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, bi yazif hawr-eu tiqnan, mqtav yazawr-eu tiqnan, or, yufmav maqgar dur nya. Arjir-or, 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 hawsher ngar nawq naeq-aer zawluf arjir-or, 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 hawsher ngar nawq naeq-aer zawluf tiqpov siq. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, keubi yazif hawr-eu tiqnan, Haleluya! Aqyawf ghaq navluf shuifter poni myavpyawq byacaevni laqkhaq yawcaer gar mawrlar nga laer-awq. Teumirnae nawq garjir jawr-anr bae yawcav nga laer naeqsher. Yawnya nga laer naeqsher. Ok. Miqyaer-euq zaqmiq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu baqdanae iqnan Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu yawqghaq navluf, arlawr. Ok, aqduimaf tiqkawv lof car-awr jaceuq gharduq danlar nar, aqduimaf Yeqsur aqdui-euq cawq yawmuiq laer car-awr nae jaceuq gar urler kar-eu. โอเคครับ Garnyae nyae nyae jav-awr car-awr jaceuq ma. Yeqsur aqdui cawq yawmuiq baqda aqdui khawf Yeqsur nae tiqkawv lof cawq cawq kar-eu. Aqdui cawq yawmuiq Yeqsur, nawq-anr ngaq-anr gaqluf mae. Aqdui cawq, aqdui cawq yawmuiq Yeqsur, kawqpae jawr mawf nya. Aqcaq pawq haw, aqcaq pawq ngar-eu cawq ma, aqma pawq ngar gaq-eu ma, maeqhu pawq-eu, nar-eu pawq-eu, muiq-eu cawq aqdui pyeuf ma. Aqdui cawq yawmuiq Yeqsur, aqdui cawq yawmuiq Yeqsur, nawq-anr ngaq-anr gaqluf mae. Aqdui cawq yawmuiq Yeqsur, kawqpae jawr mawf nya. Aqcaq pawq ngar-eu cawq ma, aqma pawq ngar gaq-eu ma, maeqhu pawq-eu, nar-eu pawq-eu, muiq-eu cawq aqdui pyeuf. Aqcaq pawq, aqcaq pawq, aqcaq pawq ngar-eu cawq ma, aqma pawq ngar gaq-eu ma, maeqhu pawq-eu, nar-eu pawq-eu, muiq-eu cawq aqdui pyeuf ma. Aqdui aqgar-ir khawfni, aqgar-ir khawfni, Yeqsur aqdui nae jawr mae. Maqpar dur, Yeqsur ngaq-anr sheuqghae mae. Aqdui aqgar-ir khawfni, aqdui aqgar-ir, aqgar nyae nyae, aqgar nyae nyae-awq. Yeqsur aqdui nae jawr mae. Maqpar dur, Yeqsur ngaq-anr sheuqghae mae. Yeqsur aqdui nae jawrluf mae iqnan. Yeqsur aqdui nae jawrluf mae iqnan. Maqpar dur tiqjeq-ir mirtsaq khoertav, aqdui aqgar-ir khawfni, Yeqsur aqdui nae jawr mae. Maqpar dur, Yeqsur ngaq-anr sheuqghae mae. Aqdui aqgar-ir khawfni tiqpov siq. Aqdui aqgar-ir khawfni, Yeqsur aqdui nae jawr mae. Maqpar dur, Yeqsur ngaq-anr sheuqghae mae. Aqdui aqgar-ir khawfni, Yeqsur aqdui nae jawr mae. Maqpar dur, Yeqsur ngaq-anr sheuqghae mae. Yeqsur aqdui nae jawrluf mae iqnan. Yeqsur aqdui nae jawrluf mae iqnan. Maqpar dur tiqjeq-ir mirtsaq khoertav, aqdui aqgar-ir khawfni, Yeqsur aqdui nae jawr mae. Maqpar dur, Yeqsur ngaq-anr sheuqghae. Yeqsur aqdui nae jawrluf mae iqnan tiqpov siq. Yeqsur aqdui nae jawrluf mae iqnan. Maqpar dur tiqjeq-ir mirtsaq khoertav, aqdui aqgar-ir khawfni, Yeqsur aqdui nae jawr mae. Maqpar dur, Yeqsur ngaq-anr sheuqghae mae. Lar lar-awq, Yeqsur nae can ma. Lar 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 lar, Yeqsur nae can ma. Lar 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 lar, Yeqsur nae can ma. Aqkuir ghae janr, aqkuir ghae. Lar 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 lar, Yeqsur nae can ma. Lar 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 lar, Yeqsur nae can ma. Yeqsur nae sanq nar uqtser maqjav. Yeqsur nae sanq nar laqkhaq caer-eu, aqma saqlaq jeq tae jav-eu. Lar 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 lar, Yeqsur nae canq ma. Yeqsur nae canq ma. Yeqsur nae canq ma. Yawqghaq yawqnar-eu, yawqghaq yawqnar-eu, Yeqsur nae canq ma. Yeqsur tiqghaq nae taef canq ma. Laqkhaq caer ngae maqaer. Noeqshaq noeqdawq ma-aer, yawqghaq yawqnar-eu, yawqghaq yawqnar-ir. Noeqshaq noeqdawq ma-aer, Yeqsur tiqghaq nae taef canq ma. Aqtiqpov siq lar lar lar-awq. Lar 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 lar, Yeqsur nae canq ma. Lar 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 lar, Yeqsur nae canq ma. Lar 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 lar, Yeqsur nae canq ma. Lar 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 lar, Yeqsur nae canq ma. Yeqsur nae canq nar uqjeq maqjav. Yeqsur nae canq nar laqkhaq caer-eu, aqma saqlaq jeq tae jav-eu. Lar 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 lar, Yeqsur nae canq ma. Yeqsur nae canq ma. Yeqsur nae canq ma. Yawqghaq yawqnar-eu, yawqghaq yawqnar-ir. Yeqsur nae canq ma. Yeqsur tiqghaq nae taef canq ma. Laqkhaq caer ngae maqaer. Noeqshaq noeqdawq ma-aer, yawqghaq yawqnar-eu, yawqghaq yawqnar-ir. Laqkhaq caer ngae maqaer. Noeqshaq noeqdawq ma-aer, Yeqsur tiqghaq nae taef canq ma. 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 Haleluya! Lafkawr taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui aqjeq ghae larkhawf, laqkhaq caer ngae mae, noeqshaq luf ngae mae, Yeqsur Kali tiqghaq nae taef can-eu-aq, yawmuiq mae, muiqdzaeq-eu jeq pyeuf-awr poeqdzae jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui daefzir aqyawf-anr bae lawrnaeq kar-eu, aqyawf-anr damqnaeq kar-eu, aqyawf gharduq mr kar-eu, iqnan gar jawrluf-eu yawqghaq navluf kurshawq mawr mya. Miqyaer-euq maeqnan cantae-awr, Yeqsur Kali maeqnan cantae luf poeq-awr lawq-eu tiqjeq maqjav laer bisiq mawf mya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, aqyawf-euq guiqlanq noeqmuiq-awr aqyawf gar mr-eu tsaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, haeqnymr aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq bishar caw lar mawf nya. Nyiq kawv smq kawv byanni, aqduimaf ghartir shif-awr nae, iqnan nae danqbae-awr, ghartir ghoe-anr keuvni, Aqda yawbui jav mae laer aqdui siqnya-eu ma gar jawr yawqghaq navluf. Heu gharduq shar caw ma. Aqdui yawbui yawmuiq-aer bui nyani hawr-eu, heu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq narhaq luf ngae, aqdui daefzir-anr guiqlanq yawshuif shuif laer-eu jeq par za nyani, aqdui nuima paw-anr Miqyaer dawq narhaq geuf kar-eu. Nyiq kawv tiqkawv-aq, Kalizaq armur gharduq khawf shar caw mawf nya. Kalizaq armur 20, 30 pu arghaqni yaerdawq khawqnymr paw anrluf-eu deuq gharduq, yawqmur navluf noeqkeuv-awr nae guiqlanq shar caw naeq ma. Aqnav aerkhaeq-eu gharduq khawf nae shar caw mawf mya lawr. Heu gharduq khawf noeqkeuv-awr guiqlanq shar caw kar-eu. Nuima keuv-awr, nuima pi-awr, laejae-eu tsawrhaq dovlar myaqlar nyani khawf, aerkhaeq gharduq khawf guiqlanq shar caw naeq ma. Aqyuif aqtsu geuf-awr sheuqghae luf yawqghaq nav gharduq khawf guiqlanq shar caw naeq ma. Aqduimaf tersar lawqlawr-aer guiqlanq shar lar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Iqnan ngamaf ghartir shif, iqnan ardanq bae-awr, Aqda yawbui heu ghartir ghoe ngae nan keuv jav mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae ngaq ha-euq yawbui bui luf-eu aryaq heu lafkhoer ngaq ha-euq nuima, ngaq ha-euq nuima saflar dawqtawvluf, nawq-euq maeqshi ngamaf larkeuv nyani, iqnan tiqghaq navnav nuima maqsar ni jawrluf nar khawf, nawq-euq dawq yagaq ngae nuima sarlar-awr nuima muiqlar-awr nae, nuima zifdan ni ghaelarni gharduq nawr cawba naeq-awq. Kharbae yawkawr pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq tiqghaq nav jawrluf nar khawf, nawr ghawqshaq gaq-awr nawq aqlaf cawqja lef-awr nae nawr guiqlanq bikeuv lawr. Nawr sheuqghae naeqlaf, nawr cawba naeqlaf Miqyaer-or de. Nawq-euq guiqlanq bikeuv lawr, nawq-euq guiqlanq bikeuv lawr nar, aqgar Kalizaq armur yawqmur navluf khawf noeqkeuv lafkhoer nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr jawr nae bosav naeq-eu lafkhoer Kalizaq armur tiqnan sar tiqnan guiqlar manrlarni, muiqlar guvlarni, siqle lovle ni, sanrle ni gharduq Kalizaq armur yawqmur navluf nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr bosav naeqlaf, aerkhaeq gharduq khawf nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Bae-eu paw nuima keuv-eu lafkhoer daefzir lawrnaeq-awr, Miqyaer nawq gharduq aqkaqzaq gharduq lawrnaeq-awr gar mr tsawrhaq myaqlar dovlar nyani khawf nawr guiqlanq bikeuv naeqlaf de. Haleluya. Aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf Yeqsur Kali-euq kuirlaf geuf-awr, aqyawf baeqnan cantae kar-eu. Aqjeq mirnae nar, aqyawf nae aqdui kakhof naeqlaf-eu guiqlanq-anr noeqkeuv noeqmawr nae aqyawf gar mr-eu tsaq mae. Aqyawf aqdui iqbax tsiqshawr naeqlaf-awr, aqyawf aqdui kakhof naeqlaf-eu Yeqsur Kali pyeuf-eu mae. Haleluya. Iqnan Yeqsur Kali-euq kuirlaf geuf kar-eu, Yeqsur Kali-euq danzar geuf kar-eu. Iqnan nawr nuima danlar-eu tsawrhaq, ngar nuima danlar-eu tsawrhaq geuf-awr Yeqsur Kali-euq maeqnan ir kar-eu. Kuirlaf geuf ma, ngar nawr kuirlaf geuf ma, daefzir nawr lawrnaeq-awr, nawr gharduq ngaq daef ma. Kuirlaf geuf ma, ngar nawr kuirlaf geuf ma, daefzir nawr lawrnaeq-awr, nawr gharduq ngaq daef ma, Yeqsur-or. Ngar nawr gharduq laqkhaq tiq caer mr ma. Aqjeq yamr-eu khawf maqduq gar mr ma. Yeqsur ngar gharduq yaqyaq-awr shiqdawq nae kakhof dzae za-eu ma. Kuirlaf geuf ma, kuirlaf geuf ma. Kuirlaf geuf ma, ngar nawr kuirlaf geuf ma, daefzir nawr lawrnaeq-awr, nawr gharduq ngaq daef ma. Kuirlaf geuf ma, kuirlaf geuf ma, ngar nawr kuirlaf geuf ma, daefzir nawr lawrnaeq-awr, nawr gharduq ngaq daef ma, Yeqsur-or. Yeqsur Kali-aq shiqdaq iqbax tiqshawr nae, Yeqsur dawqpae ngar dzawrmawf nya, dzawrmawf nya. Ngaq-euq daefzir heu nuima saqlaq mawrdo aqnaeq-awr lawrnaeq ma. Kuirlaf geuf ma, kuirlaf geuf ma, ngar nawr kuirlaf geuf ma, daefzir nawr lawrnaeq-awr, nawr gharduq ngaq daef ma. Kuirlaf geuf ma, ngar nawr kuirlaf geuf ma, daefzir nawr lawrnaeq-awr, nawr gharduq ngaq daef ma, Yeqsur-or. Kuirlaf geuf ma, ngar nawr kuirlaf geuf ma, daefzir nawr lawrnaeq-awr, nawr gharduq ngaq daef ma. Kuirlaf geuf ma, ngar nawr kuirlaf geuf ma, daefzir nawr lawrnaeq-awr, nawr gharduq ngaq daef ma, Yeqsur-or. Aqdui daefzir lawrnaeq kar-eu. Aqdui daefzir lawrnaeq-awr Yeqsur Kali-euq maeqnan canr tae kar-eu. Yeqsur maeqnan canr tae Aqda danlar taq-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Yawguiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, aqdui bosav laf-eu baqdanae, iqnan jawrduq-eu tsawrkhawf aqdui aqda deuq ya-eu uiqtaq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyawf muiqnaeq laf-eu mirnae, aqyawf bosav-eu mirnae, ir-eu lar garma bosav naeqlaf-eu mirnae, daef-eu jawr-eu gar bosav naeqlaf-eu mirnae, aqyawf-euq baqdanae iqnan aqduimaf gar dzoerle-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyawf guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir-eu dawqcar bymr carluf ngae, nawr guiqlanq sharmawf nar sharnya mae. Miqyaer nae bosav naeqlaf-eu guiqlanq-anr noeqmuiq-eu lafkhoer aqyawf-anr guiqlanq khof nya mae. Miqyaer aqdui bosav naeqlaf-eu gar aqdui noeqkeuv kar-eu. Haleluya. Miqyaer ngaq bosav nae gardzer bisiq nya. uqcif jav gar sheuqghae lar-awr nae, saqlaq lavshuir naeqlar mae. Sheuqghae nar-iq ma. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr muiq-eu gharduq, shaqdawq-eu garma zanqtaeq ma. Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkawv, sheuqghae dawq zanqtaeq khawf, tiqjeq maqguv can ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkawv, gardzer hawr yawmuiq jeq, ngar tirni cantae mae. Miqyaer nuikhanr shir-ir, gardzer bisiq nar lar mae. Ircuf jav gar sheuqghae lar nae, saqlaq lavshuir naeqlar mae. Sheuqghae gar-ir ma. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr muiq-eu gharduq, shaqdawq-eu garma zanqtaeq ma. Sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkawv, sheuqghae dawq zanqtaeq khawf, tiqjeq maqguv can ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkawv, gardzer hawr yawmuiq jeq, ngar tirni cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkawv, sheuqghae dawq zanqtaeq khawf, tiqjeq maqguv can ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkawv, gardzer hawr yawmuiq jeq, ngar tirni cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni, Aqdui Miqyaer nuikhanr ngae, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqdui aqyawf-euq guiqlanq aqdui khoertav aqmyanluf keuvluf mae. Haleluya. Nymq aqduimaf tiqkawv lof-aer Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu guiqlanq shardawq tiqkawv lof shar laf ma. Mq-eu khoertav jawr-eu ngamaf Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawq. Nawq-euq uvlanr-eu jeq bi keuvle lawq. Mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer, mirtsaq-eu khoertav khawf bibyan le lawq. Iqnan-eu lof-eu dzaq dawr-eu jeq iqnan ngamaf-anr binaeq laf. Aqcawq ngamaf-anr banlav banlav-eu iqbax ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf. Iqbax murjur jur-eu maeqnan ngamaf-anr tsaqbir laf. Yawhaiq lafkhoer ngamaf-anr bidzer laf. Uvlanr-eu jeq baoq hawr yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, mqmaq maqbyav zarzir nawq-eu mae. Aqmeq. Haleluya. Lafkawr taev kar laer-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr de. Aqlawq, aqnymr jaceuq gharduq aqduimaf heugar naf-awr nymr sheuqghae ghaq-anr bae aryamq bifnaeq ma mawr-aer, sheuqghae ghaq-anr bae lafkawr taev-awr nae hageuf naeq ma. Nymr gar tiqkawv lof-aer car-awr jaceuq naeqlaf-eu bandawv Kalizaq armur yawqghaq navluf bae geufluf huiqma de arlawq. Miqyaer yawmuiq. Miqyaer yawmuiq. Haleluya. Yawqha navluf yawzeu baw lafkhoer dawqshawq puq ma de aerlawq hae. Sheuqghae deuq yawnya nga lor. Sheuqghae deuq yawnya nga lor. Arlor arlawq aqma deuq maqaer, arlawq aqda deuq maqaer, bardawv aqkaq Kalizaq Miqyaer-anr car-awr jaceuq yawduir ma nya nga lafkawr taev kar le sher arlawq. Nymrcif tiqjeq saq-aer tiqjeq mr ler davlef ma lawq. Hawqjaq daef, hawqjaq daef maqor nawmaf. Yawkuir mya-or. Aqma deuq-anr bae lafkawr taev naeq sher, aqnymr janrnaeq laf deuq-ar lawq. Or, guiqlanq huiqdui dui ma de arlawq. Aqma deuq aqnymr janr kuir nya gar nae-aq, saqpir mq par kuir jeq gar par dur nya le arlawq. Aqkaq-euq khawf nyoer mar mar dir mya arlawq. Teumirnae aqnymr tiqjeq saq-aer tiqjeq mr ler dav ma aqduimaf aryamq maqbi smq-ir paq lawr. Iqnymr nar, sarkir kamq lar-eu nar ardov huq arlawq. Haeq nymr ardov huq jir-eu nar dawqcar daqhmq-eu bardawv aqkaq-aer bifnaeq ma tiqjeq saq-aer tiqjeq mr ler dav ma arlawq. Iqnymr myanrpaf paf-awr nae lar-euq sarkir kamq-eu ardov huq-anr bae lafkawr taev nae hageuf ma arlawq. 3 navtir-awr nae 5 navtir keuv arzaq bifnaeq ma de arlawq. Ardanq bae mqnar lawr. Saqlaq saqma deuq-anr duqtanq ma lawr, dawqcawq puq ma lawr, yawqghaq navluf-ar lawr. Ngar jawrlef ngae-aq heulof-aer gar maqoe haw-a de, heupov ardanq bae povpov ma de. Aer-awq gar, boeqbawq par jawrlef nmr 17, 18 khof byan nga. Aer-awq ngar irkanr maqya jawr mir-aer lawr. Nymr nar ngaq-anr ner navma lawr. Ngar aer-eu dawq ngar-eu jeq-a de, aqkaq tsawrjeuq maqngeur de. Ngar liqsawq le-ar lawr. Ngaq da liqsawq-aer ngaqma muiqseuq le-ar lawr. Aer-awq ngaq paeq aqkaq, aqkaq tsawrjeuq ya le-ar lawr. Aqkaq dawq. Heu jawrlef ngae, ngaq ghaqduq nar sarkir kaq-eu ghaqduq nar lawr. Khoerjeq lawr ngar jawrlef ngae lawr. Ngar heugar nan nae lawr, ngar smr jeq keuvle-aq ngaq yir nae lawr. Smr jeq keuvle-euq nar ngar Miqyaer-euq gar bimr jeq bimr mawf-eu jeq nga laer heujeq ghovshaw-ar mir-a lawr. Aerkhawf ni garjawr taer jawr ma lawr. Maqngaeq dov khawf ni garjawr tov jawr nar Aqda Miqyaer tov siqnya nga le. Tiqjir jaq nae lawr. Heulof-aer mirnae, jawrle khoerngae ba ardanq bae tiq arkawv tiqkawv nar lawr, ngar kaerler-awq nar ngar khoerngae khawf shir paq-aer ghae maqshir-a de saqlaq-awr de. Shir paq-aer ghae, shir paq-aer ghae khoer maqshir ni Miqyaer bosav naeq-a lawr hawsav naeqlaf. Nar nyiq jeq tiqjeq nar khawf ni khoerjeq-a. Heugar miqdzaq lawr, miqdzaq miq-ir nga laer kaq-ir kur-a maqgeuf ni lawr. Micaer aqcawq arsiq pawf-eu micaer khoer nae lawr, khoer nae tiqpov taer toeq-ir le. Nar toeq nar, toeq nar lof myaq laer le mya. Aqgeu ngae yar bijae maqsiq ngar maqnoeq nya lawr. Khoergar nae Miqyaer par bosav. Nar gar nae nar, ngaq yawqjir lafkhoer irsaq saq mir-aer aer ma de ngar dae le. Irsaq saq mirnae, ngar gar arpyar daq taq nae gar lafbuiq mirkhanq-anr gar taer ba bae le nae lawr. Tiqhaeq jawr-ir laer noeq-a lawr. Tiqhaeq jawr-ir laer, tiqhaeq jawr-ir laer nar Miqyaer guiqlanq sar-ir lar nga. Daema ngaq laer geufmawr nya laer sar maqle nga nae khawf lawr, Miqyaer sarjax dzaq nae lor le. Lor le lof-aer lof-aer mr-ir taf nar khawf Miqyaer tov-aer bi le mae. Ngaq laer gar nae siqlav dzaeq-aer bifnav de. Nar mirtsaq tiqcanr laer lawr. Heulof mirnae, mirnan khof lar nae lawr, ngar mirnan khof lar nae gar ngaqma lawqbymr ngaq da lawqbymr shirkhav-euq lawr, lavsav lar-iq. Nar ngaq tsawrmawq aqbur ghaq khawf shir-a. Khoerghaq lavsav nar aqda ghaq maqshir-a siq. Khoer lavsav ghaq-iq aqda ghaq lavsav nae le laer lawr. Ngar maqghof lar laer noeq le. Yaeqkhof tiqpov taer jawrtsov nae ghof-ar ma laer noeq-a lawr. Nar lur jawrtsov nae noeq-ar lavsav nae ghof kar-aer nar nar, ba ghof kar-aer nar bala oeqsiq mirnan khof uqkeuv nae bala oeqsiq yamr taef siq-ar lawr. Uqduq heu siqcav heu paef-ir-aq ler. Uqduq siqcav paef-ir mirnae heulof-aer mirnae, mirnan khof bala 12 24 nae, khoergar lovbav nae lavsav lof-eu iqnan keuvde maqmr-aq siq de ngar gar de. Heulof-aer mirnae, tov-aer mirnae tiqpov jaq-anr parsar noeqkuf-ar nar lawr, Miqyaer-euq gar bymr mawf gar nae lawr, ngar hu ba nae saqlaq lof jeq jawr nga nae arlawr, sarkir kaqtaq jav ngar lawr. Tsawrmawq maqmawf-aer siq-aer nae ngar lawr, iqnymr keuvnae aqpyur baf pov-ir siq laer nae lawr, nuisar paq tsawrmawq mawf-ar ngae khoerngae, aryamq dan ngae, ngar lawr ircuf sawr nae lawr, ircuf-aq sawr sawr ghaq ma lawr, heugar sawr lar ma de. Heulof-aer mirnae nuisar paq arkhof kur-ar nae Jarlif jawr ma laer aertaq-euq ngar. Jarlif jawr ma laer aertaq mirnae heulof-aer mirnae lawr, ngar heulof-aer taq lof-aer heulof-aer mirnae, ngar heulof pyeuflar-euq heulof pyeuflar mirnae lawr, ngar shirdzeur nmr khawf ni, ngaq nae aer-eu lof-aer Miqyaer taq lof-aer Miqyaer ngaq aryamq maqbif nga khoerjeq-ir mawrlar mir-a lawr. Heulof-aer mirnae maqbi shir mirnae, iqnan-aq Miqyaer-aq tiqjir jaq-anr nae gar bymr mawf nga laer heulof-aer hawmawr-ar mir-a de ngar de. Heulof haw-ar mirnae Miqyaer guiqlanq-anr ja jaceuq ma-aer ma. Jarlif ngae ngar khawf ni, ngaq-anr dovlar nar guiqlanq sar, dovlar nar guiqlanq sar nar maqdan geuf geuf-aer lawr, gar jawrjawr yawqpaw tiqpaw pav le ma de. Guiqlanq sar ma. Hawr tiqjir jaq nar nuima nuinyir khawf mr mya lawr, aqcawq lof maqnya nya maqmr nya nya laer noeq noeq-eu. Aerkhawf ngar heugar oe nar, yaerdawq khawf nymr oe nar yagaq-eu tmq nar, saqlaq lor dawqmaeq maeq gar gardeuv ghaq yaq-ar nya. Tsawrhaq yaq mr nya jeq yawqha mr nya jeq yawqha jav laer lafsawq lawr lof-aer laer mae ghaq yaq-ar nya nga gardeuv lawr. Tov-aer mirnae gar ghaq yaq mirnae gardeuv mae, heugar oe-aer tiqpov oe ngae tiqdawq nyiqdawq yar yar-aer ghaq yaq-ar nya. Heulof-aer mirnae, heugar ngaq-euq pu yaq deuq ngaq-anr bae cawq cawq-a Jarlif jawr ma laer lawr, ABS sawq-eu ngamaf saqlaq yawshuif jawrle laer saqlaq, ngaq-euq maq saqlaq gha lawr aqcawq mirnae, nar ardanq maqbae ngar aqyawfmaf ardanq bae cawq le-a. Aer-awq ngar saqsaq ghaq geuf ma, aqyawfmaf maqsaq nya-awq de. Smr khof jawr-ar nae maqsaq nya nar, smr khof gardeuv jawrlar laer noeq-ar ngar lawr, maqpyeuf-eu nar lof noeqcaev taq ngar paeq-awr lof-aer aer jir taq maqngar de. Pyurshuir pawdzer-aq maqpar laejae ma laer lar, guiqlanq saflar pawdzer laejae ma laer. Tov-aer mirnae ngamaf pu yaq deuq yaq deuq-aer guiqlanq huiqma lawr, dzeurlef ngae ngamaf boerbaq par aqkaq lawr. Tiqnui khof bya nar 22 khof bya mae. Heugar aqda yawbui lof-aer gar lawr, tiqjawr-iq saqlaq maqoe nar tiq ghaq nyiq ghaq oe taef-a. Aer-awq-eu pov ngar ghofler nae aqyawfmaf-anr cawq-ir nga jawr-aq, tiqnui khof-aq 10 ghaq oe-a de. Tov-aer mirnae guiqlanq huiqma laer aernaeq ma de. Yawq ngamaf pu yaq deuq yaq deuq-a, aqyawf mirnae taef ma guiqlanq huiqma de. Yawr-aer muiq-eu sarkir mir-a lawq, aqyawf dzeur yaq ngae, aqcawq mirkhanq-anr byov taq-awr nae aer lawq, Miqyaer-anr siqnya gar nae Miqyaer-anr bae yanpawr yanpawr-aer caev byov-eu tiq ghaq mae aer lawq. Aerkhawf aqyawf-euq uqduq teugar serluir-eu safmawf-anr taef-aer nae maqshir-eu taef mae aer lawq, aqyawf teugar deuq bae paef taq nga lawr lawq. Teumirnae coqdzae-awr nae, aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr bae lavsav taq-awr nae uqdmr dzaelar ngae tiqjawr aqyawf Miqyaer gharduq gar mr-eu laejae lar mae aer lawq. Teumirnae Kalizaq lafkhoer ghawqmya jeq cawba-awr nae cawdaef cawtov naeqlaf mae. Nar ghaq khawf biflar-awr nae tiqsiq-anr maeqbawq bawqlar ngae keuvni tiqkhof khof lan can tae ma laer aqyawf aertaq aer lawq. Hawr nae uqduq tanqnymr-anr yapyawr ya-eu maqaer nyiq khof smr khof byanni aqyawf lar bi shawr naeq ma laer aertaq aer lawq. Teumirnae heu yawr-aer muiq-eu tiqjeq aer lawq. Aqyawf har ghae nya gar nae Miqyaer gharduq gar mr ma laer beq-eu paw daef davlef-eu gharduq-aq laer aqyawf heu yawr duir muiq-a muiq-eu sarkir mae aer lawq. Ghaq yurgeuf-awr nae aqduimaf aqda pyeuf-eu deuq lawr yurgeuf kar-eu aer lawq. Teumirnae pyurshuir baeqnan taef-aer cantae-eu navmaqtser Yeqsur Kali baeqnan cantae lar-awq laer aqyawf-euq sarkir-anr nae heulof khawf kur shawq ma aer lawq. Dzeur yaq ngae 10 khof dzaeqni pyurshuir-eu baeqnan taef-aer cantae-euq mae aqyawf aer lawq. Aqyawf sarkir kamq lof-aer daema yani aer lawq, irkanr zani zaq zani aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr bae yawqjeq navluf bifnaeq ngae tiqjawr aqyawf Miqyaer-anr bae aqyawf naeq aertaq-euq khoer par ngaer-awr nae aqgeu jeq nga nar yawqha nuikhanr pyeuf mr-euq baqdanae aqyawf-euq daefzir bae teulof-aer pyeuflar-euq gar yamawr-euq mae aer lawq. Aerkhawf uqdmr dzaelar-euq mirnae Miqyaer aqyawf-anr bae arzanq bifnaeq mir-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aer lawq. Tov nar iqnymr dawqcar daqhmq-eu aer lawq, aqgar saqlaq lawqnan-anr nae oe deuq bae arnyaf bifnaeq ma aer lawq. Lafkawv taev-awr nae tiqpov hageuf naeq ma aer lawq. Haleluya lawq. Yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma lawq. Ngamaf ngeur nar, มูลนิธิสร้างสรรค์อาข่า บ้านดอยทรายสี nae oe ma lawq. Iqnan ngamaf khawfni Miqyaer-euq dawqshar tiqbymr damq lar-eu ma. Dawqshar heubymr lafkhoer aertaq-euq ngeur nar, aqdui ha tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, Miqyaer-euq maeqnan cantae luf ngae aryamq lafkhoer, yanrcuini ghae-eu shaqyanq guv gav yamawr ngae, aqdui ha Yeqsur aqdui naeq-aer jawrluf-eu baqda mirnae, aqdui ha maqguv ni Miqyaer-anr bae hawtsov taq-awr nae khoerpaw marpaw maqir ni Yeqsur-euq maeqnan cantae davlef ma laer aer dawqcar pyeuf mae arlawr. Kaqdui dui-eu garma, yacan davlef-eu garma, zanrsuiq ni javluf nga. Miqyaer ngaq-euq garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-iq, ghaq maqbyaer garma kakawr, noeqshaq-eu jeq byovjir shawq. Yeqsur ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni candav ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq garkawv, ngamaf par guv ma-iq, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef ma. Kaqdui dui-eu garma, yacan davlef-eu garma, zanrcuini javluf nga. Miqyaer ngaq-euq garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr jeq yawzanr maqguv ma-iq, ghaq maqbyaer garma kaq-eu kawv, noeqshaq-eu jeq byovjir shawq. Yeqsur ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni candav ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef ma. Yashaq yazanq garkawv, ngamaf par guv ma-iq, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef ma. Yawzanr, yawzanr maqguv ma-iq, ghaq maqbyaer garma kakawv, Yeqsur ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni candav ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef ma. Yashaq yazanq garkawv, ngamaf par guv ma-iq, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef ma. Yawqha navluf khoertav Miqyaer boeqshaq luf-eu de. Yawmuiq dawqcar nya-ar lawq. Yasaq yayanq khawfni, Sanqpaq Yeqsur-euq baeqnan candav lef ma laer aqyawfmaf aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq laf-euq mirnae yawmuiq-eu dawqcar mya-ar lawq. Tawvlawr nar, Miqyaer dawq narhaq-eu danlar maqlor. Arcuiv maqdanq lar gar dur nya-aer, Miqyaer dawq nar-aq danq lar maqlor. Aqmeq aerlawq. Tov lar nar aqdui yawzeu baw lafkhoer tov lar saq aerlawq, ganrganr nyae nyae teular deuq tiqpov janrnaeq laf de aerlawq. Hawjeq aqcawq tov-anr laf ngae, arjeq aryamq maqbi smr paq pav lawr. Teumirnae yawqha taer ganrganr nyae nyae teular deuq janr nar lafnyir irdov-awr aqyaf aqyaf laer aerlawq, aqcur cur savni irdov-awr nae ngaeqcawq-ir nya tiqjeq pyeuf nga lawr. Teumirnae iqnymr nar aryamq maqbi smq-ir-eu gharduq aqda saqlaq lof arjanr lafkawv taev-awr nae hageuf ma yawkhav khav taev kar le-awq aerlawq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma arlawr. Aqgar jaceuq gar sheuqghae lar-euq deuq-anr hawr-eu, haeqgar dawqcar damq-eu sarkir kamq khawf zawr muiq mir-a. Aqyawfmaf-anr lafkhawf tiqpov par taev naeq kar-eu arlawr. Haleluya! Khoerjeq mrcif ngar Kalizaq-euq zanrshawr tafler-awr nae, garkawv arlawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Haeqgar tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr, Kalizaq-euq zanrshawr, bartirsaq hageuf-eu hawr-eu Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui arlawq. De khoerjeq Kalizaq-euq zanr mardir Yeqsur nae mr laer khaer-euq nar, nyiq jeq jav-eu taef mae. Aqdir aqmar yamr-eu Kalizaq yawqghaq navluf mr paq-aer tsaq-eu arlawq. Nar teumirnae mrcif-aq de, aqduimaf bartirsaq maqhageuf-eu deuq hageuf-awr nae Yeqsur-anr noeqkeuv hawqjeq-anr tiqkawv lof jawqlar-awq laer kurcawq-eu uqtaf, aqduimaf-anr khawfni-eu haeqdov ir-awr hawr nae bartirsaq yamr naeq-ir-a laer, aqcawq Yeqsur-euq hawqjeq-anr jawqlarni cawq-ir kar-eu laer kurcawq ma. Aqmeq. Haeq heugar, hawkawr aqduimaf tiqkawv lof dzaw-eu heu tiqpov paraer ma. Tiq nyiq smr, Yeqsur-anr cantae-eu Aqda, บุรุษผู้ติดตามพระเยซู nar Lurkaf deuvma 9 deuvzaq 23. Tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr nae ngaq-euq maeqnan ya cantae-eu mae. De teumirnae, haeq teugar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq anr-a de. Yeqsur-anr cantae-eu Aqda aqjox yaghae la aernar, ardanq bae-eu dawq-aq, tsawrhaq tiq ghaq aer-eu teudawq-aq, aqsurghaq maqkaq, aqgeu ghaq maqkaq, zaqhuiq zaqnyir maqtser pavni, aqbur khawf aqli khawf zaq khawf nar, Aqda aqgeu ghaq maqkaq laer khawf aermawf-eu mae. Aqmeq. De, aqsurghaq maqkaq, arlawq, tsawrhaq tiq ghaq nawr noeqtsaev ma laq? Nawr jir tiq ghaq ma laq? Yeqsur-anr cantae-eu Aqda geuf ma. De, nawq-anr khawf kurcawq-eu jeq pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, cantae-eu tsawrhaq yawqha yawqha cantae mawf-eu, arlawq, มีความปรารถนา มีความต้องการ aqcawq katir mirnae maqngeur, aqcawq khaer-eu mirnae maqngeur, aqcawq ghaq bif mirnae taef-aer maqngeur, ghaq bif ngae taef-aer maqngeur, cantae mawf-awr, mawf-awr laer sher. De, teumirnae tiq ghaq maqir khawf ngar taef-aer khawf cantae ma laer aer-eu khoer lawr. De, nawr khoerghaq pyeuf ma laq? Aqsurghaq maqkaq aer ma. Tsawrhaq tiq ghaq cantae mawf-eu, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr aernar, haeq uqshoe sarkir kamq lar-euq aqnyir aqjeq laer kur le laer, arhuq laer arlawq. Aqyawf-aq meuqseuq aqda laq, aqda liqsawq, aqma meuqseuq, aerkhawf aqkaq, aqkaq bipyeuf lar ma. Aqmeq. De, teumirnae, haeq khoerjeq aqyawf maqbyaerdzae coer-eu aerkhawf nymq-mr-aq, nawmaf-anr siqlar mya laq? Byaerdzae coer lar mya laq? Aqmeq. De, haeq heulof-aer maqtsaevlar siq khoerkeuvni-aq maqjir-a siq. Arlawq, kharbaev pyeuf gha siq, aqjeq janr khawf, mrmawf-awr mr maqngeur-eu beu, ngar mr ma laer, khoerjeq lawr yawqha nuikhanr maqbyaerdzae yaf-euq mirnae. Teumirnae, bartirsaq hageuf-eu teu-aq, ircuf-anr daeqpuf ngae ngaq-euq nuikhanr byaerdzae yaf ma laer aer-eu jeq pyeuf-a de. Tiqpov aqnav tiqgar paw le ngae, dawqsawq lor teu-aq, khoerjeq nawqnae ircuf shawrnaeq-awr ghawq gar daefjawf daefcawv taq-anr nae jawr mae khaeq laer aer lar le. Zawr coeq coeq lar nya khoer-a lawq. Nar aerkhawf ngar tiqnoeq noeq-a, aqyawf-anr ircuf daeqpuf ngae khoermyan maqtsoer daeqpuf taq-anr nae bijawr lawnmr maqhawr nga laer. Arlawq, nuikhanr maqbyaerdzae-euq mirnae khoerjeq lawr, nuikhanr maqbyaerdzae ni bartirsaq hageuf-eu khawf gardanr maqtsoeq-a de. Huiqdzaeq dzaeq-eu-aq haeq teu mae. Tsawroer ghaq shir ma laer aermawf-eu jeq dzawgeuf smr jeq tiqjeq. Nar, oeq jeq tiqjeq-aq, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr nae, nan-anr nae jawrnan ngae nan taef-aer maqngeur. Jawrnan dzeur-eu tiqnan-anr nae khofnan-anr keuvni, arlawq, ghawqmya ghaq Kalizaq geuf-eu, Yeqsur-euq zaqlanr geuf-eu, Yeqsur cantae-eu, jawrnan ngae naqliq 10 laf-anr nae 12 laf-anr ngae-aq zawr nya. Zawr yan-aq, Sanqpaq Yeqsur zawr dziq muiq paq-aer ghae mawf-eu tanqlav. Arlawq, aerkhawf khoeryamq dzeur-ir nar, khar noeq khar lov lof-aer nuikhanr khoer ghofdaef lar lar-aer, teumirnae lafyaq baf-awr ya can, lafyaq baf-awr aer-aq, haeq khoer mae, yawoer ghaq-anr yataf saef-eu, aqmeq. Yawoer ghaq mirtsaq khoertav khardaef siq khoerkeuvni-aq, yawoer ghaq aqdui naeq-aer canluf-eu siq mirnae, ngeurmae tiqdzerdzaq-anr aernar, shiqshaq jir piluf-eu mirnae laer haeq khoer mae. Shiqshaq jir piluf-eu mirnae aernar, shiqshaq jir khar noeq khar lov lof-aer mrcaw ghae maqngeur, shiqshaq jir-anr yataf saef-a, aqmeq. Yawoer ghaq tsawroer ghaq khoer bi tafsaef laer nan nae, tiqnan ghawqmya pov yataf saef-a. Nuinoeq teu maqgeuf nya nya, nuima teu maqshawr nya, nuinoeq teu maqtsaq nya laer nyaef-awr nae paf-awr nae yataf saef-a. Teumirnae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, aqnan nae lafyaq baf-awr, nar ngaq jeq tiqjeq-aq, ngaq-euq maeqnan ya cantae-eu mae. De, Yeqsur-anr cantae ma, zaqlanr ma laer aernar, cantae-eu laer aermawf-a. Zaqlanr laer aernar dawqtsuif tov lof jav mae. Arlawq, teumirnae nan-anr nae cantae ma laer aernar, nan-anr nae Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu, nan-anr nae Yeqsur-anr yanoeq keuv-a. De, teumirnae mrciv-aq, tiqkawv lof-aer tur-anr nae guiqlanq tiqpov shar ma. Arlawq, ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Hae, iqnan nanghanr pawnae bae-awr nae mrcif nyiqshawq nan gani sarpaeq ngae nan keuvni ngaq ha heugar yajawr gar, nawq-anr nae oe-euq nuima zifdan ghae jeq bifnaeq laf. Tiqghaq navnav nuima maqsar, nuima lafkhoer guirdeuv deuvluf nar, nawq-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq-awr nae bideuv ghaq nya lawq. Hae, iqnan ngaq ha Yeqsur nae-aer cawqcawq-eu Miqyaer-euq zaq geuflarni, Yeqsur hageuf-eu garkawv hawr-eu guiqlanq shar-eu garkawv yadzaw-euq ma. Hae, mrcif ngamaf tiqkawv lof-aer Kalizaq-eu zanrshawr nyiq jeq, bartirsaq hageuf-eu hawr-eu Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui bui-eu garkawv ja sawr ngae tiqjawr ghovshaw-awr nae, nawq naeq-aer cawq nya dzaeqlarni cawba naeqlaf. Ngaq ha aqdir aqmar nawq-anr cantae-eu, cantae mawf-awr cantae-eu, nan-anr nae yawqha-euq nuikhanr shiqshaq nuinoeq-anr tafsaef-eu, nan-anr nae lafyaf baf-awr nae nawq naeq-aer cantae-eu, nawq-euq kuirlaf zaqkhav, nawr nuikhanr shir-eu nawq-euq zaq pyeufnya ni nawr cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq kale naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuinya taef-a lawq. De khoerjeq aqduimaf dzawluf-eu heu nar, sanqbof heudmq de Yeqsur-euq zaqlanr laer aernar, zaqlanr laer aernar dawqtsuif kharcuiv-eu smr jeq aermawf-aq, cantae-eu aer sher, dzawgeuf-eu, danzar geuf-eu. Teumirnae Yeqsur-euq zaqlanr nar, Yeqsur-anr ya cantae-awr, Yeqsur-anr ya dzawgeuf-awr, Yeqsur-euq danzar yadan ir-a. Teumirnae aqduimaf Yeqsur aqjox-aer aqgeu paw sheuqghae nga laer aqdui cantae taef-aer maqghaq-ir. Aqyawf aqjox ghae nga laer dzawgeuf-awr, aqyawf-anr nae dzawgeuf-eu jeq khoer aqcawq-anr yatsaf yadzaw ya. Dzeurlaf ngae aqduimaf ghovshaw-euq khawf nymq-mr ghovshaw lar kar-eu arlawq. Hae, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Daef teumirnae, dzeurlaf ngae aqdui aqkuir yawqpaw yawqciq pyawr can law hawrkhawf, Yeqsur-euq zaqlanr nar, Yeqsur aqgeu paw can ghae nga laer khoer paw ciqpyawr nae can ghae ma nae arlawq. Teumirnae aqduimaf Yeqsur jawr paw ciqpyawr laf kar-eu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr kurcawq luf-eu tersar ghawqmyani jav de. Dawqpae taq-eu lawr. Yawjeq maqjeq bartirsaq mr-eu hawr-eu Yeqsur-anr noeqkeuv teu khawfni-eu aerma, nuinoeq ghawqmya jeq jav arlawq. Puq haw mawr haw-eu aqjox janr haw le laer, khoer tsaqjir-eu laer maqaer nya de. Tiqghaq nav dzaw-awr sawr-euq, tiqghaq nav zanrtaq khoftaq jav mae laer. Aerkhawf aqdui kharmr kharshar-eu navluf, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer aer nga laer tae-a arlawq de. Teumirnae aqdui paeqzaq teumirnae yaerdawq khawqnymr laer teumirnae kur ma arlawq. Saqlaq arjeq armur laer taqkur de, taqbi kur de, maqkur de. Yaerdawq khawqnymr armur aernar, yaer aernar, Miqyaer, dawq aernar haeq heu nga, Miqyaer-euq dawq, khawq aernar ya khawq-anr aermawf-eu maqngeur de arlawq. Aqdui paeqzaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ya khawq maqdawr ni pyeuflar, yaerdawq khawqnymr urle nar, aqmeq. Teumirnae khawq-eu aer khoer-aq, aerma, arbui khawq-eu lof-aer hurseu khawq-eu lof-aer Miqyaer-euq dawq khawq byan ghae-eu armur pyeufle. Aqmeq. Kharyaef lar ngae aqjox ghae-awr nae, aerma aqkaqzaq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe ni laer arlawq. Teumirnae aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae dzawgeuf kar-euq. Aqkaqzaq-anr Miqyaer gaq nga laer mawrlar. Aqkaqzaq-anr kur baebae maeq jer. Arlawr, arlawq, yaerbof yurlaq lar laer. Nar aerkhawf aqkaqzaq aqjeq-aq, hawqmaeq lar-awr, puivteuv dzaqjir ngaq nyawq baw khof-a arlawq. Garkawv khoer siqnya mae. Aerkhawf ngar dzawgeuf-eu jeq taef aermawf nya. Aqnyawq baw khof garkawv-anr nae lawr. Garkawv teukawv siqnya mae arlawq yawqghaq navluf. Nar teugar dzawgeuf-eu jeq jeq anr nga aernar, tiq, Miqyaer aqkaqzaq-anr gaq nga laer mawrlar. Aqmeq. Aqcawq-anr maqkur-eu minav-aer, paqla-anr maqkur-eu minav-aer, paqla khawf aqkaqzaq-anr narhaq-awr nae, logarma tanqtanq-anr le-awr nae, sanqbof pilaq ler nae dzawgur aqjeq teuq arlawq. Lafbuiq jir-eu, maqkhaq daq tawqtawq-aer-eu tawqlaq ler nae dzaw nya maeq jeq teu. Aerkhawf siqlar-eu tiqjeq-aq, dawqmawq dawq oe-anr nae Miqyaer aqkaqzaq-anr gaq nga laer toeqmaeq naeqlaf. Miqyaer-euq dawq aqkaqzaq-anr gaq mae laer aertaq mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mae laer aer mirnae, aqkaqzaq khawf mirtsaqzaq ma. Aqmeq. Teumirnae, Miqyaer aqkaqzaq-anr gaq mae aer sher. Heu mae, khoerjeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga aernar, aqkaq danzar teughaq nga. Aqkaq danzar teughaq-anr dzawgeuf paq-anr maqghae-eu, aqkaq danzar teughaq lof maqya ghae nga laer, iqnan-euq aqkaq danzar, aqkaq danzar khoerghaq lof maqpar ghae ma arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqkaq danzar khoerghaq arcuiv yawnanq nga le. Aqjox yawnanq nga aernar, Miqyaer nae aernaeq nga hae, geufma laf aernar, geufmawf mir-a, geuf taef-a. Aerkhawf ngar aqma aqda-anr awqmaeq narhaq-ir la laer aer-awr nae uqle-awr nae narhaq le kaq-anr, aerma, aqcawq nae bibaf geuf nga lawq arlawq. Nar teumirnae, khoerjeq yawmuiq jeq nar, nuinoeq baw-eu tsawrhaq nar, geuf taef-a laer aer paq ghae beu. Aqmeq. Iqnan keuvni tiqdeuq nav jawr-a, Kalizaq geufmawf mya, geufmawf mya, geufle maqngeur ma. Aer ngaqma maqshir-a siq laer, yaqkhaer par yaq nga siq nae, arlawq, ngaqda daefluf-a siq laer arlawq. Aqdui teumirnae, iqnan khawf jawr-a siq. Aerkhawf heugar jawr-eu deuq-aq maqnanq. Aqmeq. Maqnanq-eu mirnae mrdeur mrkhanr nae heugar jawr-eu ma. Aqmeq. Khoerjeq saqlaq lawqnanq aer-aq, nuima nuinanq nuiyu anr gar aer le yawmuiq dzerdzaq-anr nae arlawq. Aqmeq. Nar, aqkaq danzar khoerghaq arcuiv yawlaf lawq-anr par tsaqler law hawr ngaq le arlawq. Aqjox nga aernar, khoerjeq mirnan nan hawr-eu khoerjeq, mirnan hawr coer caev-euq ngaqjaev khoer daefdov lar nga laer, dzoeqdzaq heu piluf-eu mirnae, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu sanqbof piluf-eu mirnae guq-eu jeq nga laer, aqkaq puiv khawf nerhoq nerhoq jafler mqbaw shiqdov le nga laer, aqgeu aqgeu gar huiqlar ngaq le-eu ghaq. Aqma aqda jir maqmaeqnaeq ngeur nya haw lawq. Aqma khoerjeq aerma nga jaev teu coer caev nar laer heulof coev lar mae laer-aq, aerma aqkaq puiv nar ner ner tov ghae lar mae laer-aq maqmaeqnaeq ni-a. Arcuiv yawlaf-anr tsaqler nya-ar lawq. Aerkhawf iqnan aqkaq danzar teunav nar maqnanq, teunav nar maqlaf. Aqmeq. Nar khoerngae nan aqkaq danzar arcuiv yawqha-euq uqmav gharduq taef arcuiv sharnoeq lawq hawr ngaq le. Iqnan jir tiqghaq navnav jawr-a de. Ngaq-anr narhaq le-a. Heupaw saqlaq geufle nar armyavni bif le laer, ngar maqbif nya nya laer aer mirnae, yawqpaw yawqcan ghawqmya ghaq jawr-a. Iqnan jir maqjawr laer maqngeur-a. Aerkhawf yaerdawq khawqnymr-anr gar mrluf-eu deuq-aq, khoerngae nan-euq danzar lof-aer yawqha uqmav gharduq taef-aer maqpar sharnoeq ma. Arlawq, arlawq khoerjeq teumirnae, hae, aqkaq danzar teughaq, aerma iqnan-euq aqkaq danzar parlar ma. Aqmeq. Nuima khaqduq ni ghae-awr, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr anr-awr, yawqha-euq gharduq maqngeur-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqkaqzaq-anr guiqlanq dawq aqbi gaq doeni gharduq, ghoecoer jancoer par ghae-eu muiq-eu danzar jawrlar ma. Aqmeq. Nar, dzawgeuf par ghae-eu tiqjeq arsaq saq-eu jeq jeq nga aernar, aqkaqzaq dawqluf nga le. Dawqluf-eu khoer, aqcawq kurlaf-awr nae bimaeq lar taef-a laer khawf aer-eu nga. Maqngeur nar, aqdui-euq tsawrhaq dov-ir nae bi dzaw-ir laf laer aer ma. Aqkaqzaq yawqha-euq sanqbof khoer puivteuf dzaq jir mirnae lawq. Nar, aqkaqzaq-anr maeqlar-eu tsawrhaq lar mae, paqlav khawf lar mae. Aqmeq. Saqlor Pawrluv khawf lar, laqbeuq khawf lar, Kawrliv khawf lar, aqcawq tsawrhaq-anr noeqmuiq mir-a. Arlawq maeqlar gar. Aerkhawf khoertaef-aer maqghaq ni, aqdui aqkaqzaq jir dzaw-ir ma. Aqmeq. Dzawluf ma, par dzaw le siq nymq-mr. ABS 2, pu-anr jav 3, 4, 6, ABS bi jav-awr nae haeq heu Miqyaer-euq dawq khawq-ir ni gharduq mrluf ma. Arlawq. Ok, haeqmaer mrcif yawqjawr yawq-aq, tiqkawv teu bartirsaq garkawv naqliq 2 laf, Yeqsur noeqkeuv yawbui naqliq 2 laf laer maeq le. Arlawq teumirnae, aerkhawf mrcif-aq tiqjeq 1 laf 1 laf maeq nar ghaq nga. Arlawq, 4 laf maeq nar, saerghanr caelar ngae keuv yajawr jeq nga. Arlawq teumirnae, aerkhawf yawnymr nymr-aer, aerma naqliq 2 laf taf maqyur. Arlawq 4 laf yurcaeq de. Naqliq 2 laf taf maqyur teumirnae, laejae-awr nae, nar, mrnya-awr nae uqdov-ir taef-a. Arlawq, lar-or, or, kaf, tiqpov kaf taeq taq de. Ok, khoerjeq heugar jawr-eu aqda deuq-aq yawqghaq navluf haeq gar, uqshoe aer-eu khoer Yeqsur-euq zaqlanr khoertaef-aer maqngeur-eu, Kalizaq-euq zanrshawr mr-eu sanqbof laer khawf jav ma de. Teumirnae heugar ABS 3 khof dzaw nar khawf dzaw nya nar, aqdui paeqzaq-euq saqlaq deuq-aq, tiqghaq taef-aer mrnya-awr tiqghaq-anr taef-aer yadawq-eu laer maqghae ni, aqdui paeqzaq saqlaq yawqghaq navluf bartirsaq mrnaeq-eu maqaer, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr yawbui bui-eu maqaer, de mrnya taef-a, janrnya taef-a laer pyaeqtaq ma de. Nar teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf hageuf-awr nar tiqdzerdzaq-anr nar paraer naeq mawf nya. Saqlaq deuq-anr pyaeqtaq-eu taef-aer maqngeur. Aqyuif aqtsu geuftaq-eu dzoeqcawq pyeuflar-eu deuq, dzoeqmawq pyeuflar-eu deuq, kavmaqkav geuflar-eu deuq khawf dzawgeuf-awr nae, aqda laer mrnya larni khawf ni-eu noeqtmq ma. Aqmeq. Nawr-aq mrnya lar taef-a laer jan mae laer ngar jan ma. Aerkhawf nawq armar paw jawr ghaq teunav nar yawduq maqbaw-eu jeq-a. Nawr jir mrnya lar taef-a, nawr jir yamr mae laer aernaeq sher-euq lafma diq nae. Ok, ok. De, aqdui paeqzaq เราไม่หวงวิชา tiqghaq taef-aer maqngeur-eu, 10 ghaq yawqghaq navluf mrnya larni laer aqdui paeqzaq pyaeq khawf-eu jeq pyeufle. Aqmeq. Laer ya uiq-awr nae tiqghaq taef-aer nyaeftaeq-eu khoerjeq maqngeur de. Teumirnae, haeqgar jawr-eu maeqshi paw jawr-eu saqlaq deuq tiqpov tur naeqlaf sher tur-awr nae, paw ciqpyawr naeq sher-euq ba paw nar, lafkhawf taev khav lef-awr nae aqdui paeq saqlaq deuq-anr tiqpov hageuf naeq sher de. Nuir nya taef-a arlawq. De, nuikhanr shir duidui nya aqdui paeqzaq tiqghaq taef-aer ganr nya-eu navmaqtser-aq, yawqghaq navluf maeqbawq gm-awr nae mr nar pyeufler dzaeq-eu mirnae, heulof laejae-awr nae mrluf ma de. Aermaer ur-ir ma mae, ardanqbae-eu zanr aqjeq nga laer, Kalizaq-euq zanrshawr bartirsaq hageuf-eu arlawq. Ok. Haer heu aqdui aqjeq ghae mrle aernar, Yeqsur nae aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf mrcaw ghaenya ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Lerseur-eu jav lawq maqsiq lawr. Teumirnae, yaerbof yaerdawq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq, huiq-eu khaerdawq heu mae arlawq. Khoerjeq, heugar bartirsaq-eu garkawv heugar tafler-awr nae aqduimaf heumyav jeq garkawv haw-ir ma de irnov de. Kalizaq armur-euq zanrshawr nyiq jeq jav laer, nar bartirsaq heu aqjeq laer aermawf-eu la laer, heu-aq oeqpyawq-anr dawqdzawr mr-eu aryamq pyeuf-eu oeqpyawq khoer aqgeu geur pyawq-anr aermawf-eu la laer, bartirsaq mr ngae aqjeq aqjox-aer yajanr-eu la, bartirsaq garkawv siqnya paq-aer ghae-eu jeq aqjeq jeq la, nar aqjeq mirnae bartirsaq ya hageuf-eu la laer, heumyav jeq hawghae ma de. Haeq heu nymq-mr nae kawrsawf bif ghae-awr nae, arsaq saq-aer ngae heu kawrsawf heu kof kawr par narhaq ma de. Ya aerkhof nya nga lawr, aqduimaf dzawzaq pyeuf geuf-awr nae dzaw ma de. Khoerjeq bartirsaq garkawv heu ghovshaw taf nar, ghovshaw lar-awr nae arma noeqbanq-eu jeq maqjav paq-aer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawghae ma, mr ghae ma arlawr de. Ok. Mirnae, de Kalizaq armur-euq zanrshawr nyiq jeq jav. Nyiq jeq khoer aqjeq jeq la laer, bartirsaq mr-eu ircuf shawr-eu tiqjeq hawr-eu nyiq jeq tiqjeq jeq samq, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui. Narni mirnae, hae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer gawflar-eu-aq, aqdui nymrkhanq teq gar dur mae. Aqdui cifhawq maqdzaq-eu minav-aer ircuf dzuif-eu maqngeur laq. Ircuf dzuif-awr nae hawq dzaqdzaq-eu maqngeur laq. Teumirnae guiqlanq saflar paw khawf heu nyiq jeq mae. Ircuf dzuif-eu bartirsaq mr-eu hawr-eu Yeqsur noeqkeuv-awr kaqmur dzaq aqgaf dzaq uir dawr-eu heu nyiq jeq mae. Yaerbof lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae mr laer khaertaq-eu deuq nar, nuideuq lawr nae nuideuq khawf yawmuiq mae de, yamr mae. Aerkhawf khoerdeuq-aq, aerma yaeflar nar mr, mrnya nar mr, mrper nya nar mr, maqmr per nya nar yamr-eu ya laejae saef-eu laer maqya ghae-ar, khar ghaenya-eu lof-aer khoertiv-aer janrnya taef-a. Aerkhawf aqdui Kalizaq armur lafkhoer-aq, maqbi byov-ir ni, arlawq, maqbi byov-ir ni, kharcuiv-eu aqyawf khof aqyawf jav paq-aer ghae jeq, ghaenya nar bala aqyawf siq aqyawf, aqyawf jaw aqyawf jav paq-aer ghae jeq pyeuf-a arlawq. Tiqgar navnav aqyawf jaw aqyawf jav. Aerkhawf kharcuiv-eu bala aqyawf siq aqyawf jav nya lawnmr beu yawmuiq nga lawr arlawq. De khoerjeq, bartirsaq hageuf-eu teu tiqkhof tiqpov nyiq pov jav nar, yawmuiq taef-a arlawq. Kharcuiv-eu tiqpov aer-awq. Bartirsaq hageuf-eu arnan haegar, khoerjeq maqsiq heugar jawr-eu bartirsaq maqya hageuf dan-eu armyav ghaq jawrlaw maqsiq maqdaeq de maqaer de aqlaf bafdir naeqlaf sher jawr ma laq. Bartirsaq maqya hageuf dan-eu, bafka nya taef-a. Nar teumirnae, nyishawq mae arlawq. Nyishawq bartirsaq hageuf-eu jav mae de. Nar tiqghaq navnav, nyishawq bartirsaq hageuf-eu gharduq khawf, oe uqdur arlawq teumirnae, nyishawq gharduq khawf aryamq jav nga lawr teumirnae, noeqtsaev-awr nae-euq bartirsaq hageuf-awq laer khawf ghaq bif mawf mir-a arlawq de. Aqjeq mirnae aernar, khoerjeq yawqha pu-anr maqjav nar lawr. Aerlaw hawrkhawf ni-eu Yeqsur noeqkeuv-eu teu hmq lawnmr-aq, maqsiq ghaenya lawnmr-aq, bala tiqsiq-anr tiqpov jav khawf yawmuiq dur aer ma. Maqsiq khoerjeq saqlaq deuq aqlaf bafdir naeqlaf sher. Khoerjeq yawqha armur lafkhoer bala tiqsiq-anr tiqpov javluf-eu deuq aqlaf tiqpov bafdir naeqlaf sher. Bala tiqsiq-anr tiqpov javluf-eu deuq. Nar maqbafdir-eu deuq lawr, aqjox javluf lawq maqsiq arlawq. Nyiq siq kaq-anr tiqpov, yawhuiq yawmyaq nar jir-euq aqyawf yawf ya haw mae. Nar-eu soe nawr, nyiq siq kaq-anr tiqpov, tiqsiq-anr tiqpov, oeq siq-anr tiqpov, smr siq-anr tiqpov, khoerjeq lawr, teubeu yawqha bawq-awr nae de geuf nya taef-a. Aqjox geufle laer arlawq. Teumirnae zanrshawr teu nyiq jeq nga. Nar, haegar hawsher, zanrshawr heu nyiq jeq luf aqjeq laer aermawf la aernar, Yeqsur naeq-aer gawflar-awr cawqcawq-eu gar toeqmaeq-eu mae. De teumirnae dawqtsuif ya ghovshaw-a arlawq. Nae janr le, Yeqsur naeq-aer gawf-eu maqbi ngaer ni, Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu maqbi ngaer ni gharduq ma laer. Nyiq jeq tiqjeq nar, Kalizaq yawqghaq navluf dawqtsuif ghovshaw-awr mr-eu tsaq mae. De, dawqtsuif maqghovshaw-eu gar mr nar, zanr janr-eu lof-aer taef-aer pyeuf-ir-a, khavbaev pyeuf-ir-a. De, aerkhawf dawqtsuif ghovshaw-awr nae janr nar, laqkhaq caer-eu jeq. De, nargawr taqler-eu bala aqyawf siq-anr aqyawf, aqyawf pov aqyawf de, aqcawq mirkhanq-anr, pala mirkhanq-anr nargawr taqler-eu yawbui laer khawf sawr taq nga. Khoerjeq Yeqsur noeqkeuv-anr nae kaqmur dzaq gaq dzaq uir heudawr ma nga dzaeq lawr. Teumirnae aerma Miqyaer-euq baoq yamawr-eu aryamq pyeuf nga arlawq. Teumirnae dawqtsuif ghovshaw-awr nae yamr-a arlawq. Smr jeq tiqjeq tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu, kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq mr-eu tsaq mae. De teumirnae heu maqmr nar mqtav mirkhanq-anr maqya le la laq? Heu mr nar taef-aer ya le la laq? Kakhof-eu gar khoerjeq saflar buq-ir gar taf-eu maqngeur-a. Miqyaer naeq-aer gawf-awr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gar taf. Aqmeq. De, kakhof-eu jeq za dzeur-eu tsawrhaq deuq, de, kakhof-eu jeq za dzeur ma laer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf ma, Miqyaer naeq-aer gawf luf ma laer, Miqyaer naeq-aer canluf ma laer aer-eu jeq pyeuf-a de. Khoerjeq kakhof-eu jeq zani maqngeur de. Teumirnae aerkhawf kakhof-eu jeq za-euq nar, mr-eu tsaq mae. Aqmeq. De, aerma, ngar lafbaeq baeq-eu heu miqzaq sheuq-eu mirnae baeq-a laq? Maqngeur nar lafbaeq baeq-eu mirnae miqzaq jawr nga laer aermawf-eu laf laq? Ngar miqzaq sheuq-eu mirnae ngar miqzaq jawr ma de, maqshaf dawr haeq yawsanr baw dzeur-eu ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqmeq. Nar aerkhawf lafbaeq khar baeq luf-eu yawqghaq navluf miqzaq jawr-eu laer aer nya laf laq tov-aer? Maqngeur-a, maqngeur-a. Teumirnae lafbaeq khar baeq luf-eu deuq miqzaq jawr-eu laer maqaer nya-eu lof-aer tiqdzerdzaq-anr aernar, dawqtsuif maqghov shaw-aer aqcawq-anr cantae-awr zanr janr-eu lof-aer taef-aer janr-euq nar, aqdir kakhof-eu jeq za-euq laer khawf maqaer tsaev nya nga siq. De teumirnae dawqtsuif-anr ya ghovshaw nga. Nar tiqdzerdzaq-anr ya aernar, miqzaq khar sheuq-eu yawqghaq navluf lafbaeq baeqluf mae laq? Maqbaeqluf-eu aqjeq mirnae maqbaeqluf-eu maqsiq arlawq. Maqsiq khoerjeq miqzaq nae pyur bi yur maqbif naeq-eu mirnae maqsiq-a. Maqngeur nar, miqzaq jawr nga laer maqbi siqnya mawf-eu mirnae maqsiq arlawq tiqghaq nawq nawq. Ngar aer gaq khoerjeq tiqghaq navnav nymr nae dov-ir nar lafbaeq yurtaq-anr nae-euq aerma, zaqguq le siq laer caer caer gur gur can laer aer ba gaq le. Teumirnae miqzaq jawr-eu nar, haeq yawsanr baw dzeur ma laer teulof durni, aqdir aqmar kakhof-eu jeq za dzeur Yeqsur Kali hageuf-eu dzeur-euq taf nar, bartirsaq hageuf-eu teu-aq, aqyawf yawf cantae lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqghaq bifmawf mya khoerjeq, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laer hageuf dzeur-euq nar, bartirsaq hageuf-awq laer arlawq. Teumirnae heu-aq, Kalizaq armur-eu zanrshawr nyiq jeq arlawq. Ok. Maeqhu paw ir ma. Nyiq jeq tiqjeq nar, bartirsaq mr-eu heu aqjeq laer aermawf-eu la laer, dawqtsuif-anr haw ma arlawq. Bartirsaq hageuf-eu zanrshawr heu dawqtsuif aqjox jav nga laer. Ardanqbae jeq aqjeq tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu zaghaq-euq mirnae hageuf-eu. Aqmeq. Heu hmq ghovshaw de. Heu ircuf shawr-eu baqdanae kakhof-eu jeq za-eu heulof maqngeur-a. Kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae ircuf yashawr-a. Aqmeq. Ngar maqshafdawr, ngar maqguv, ngar aqdir zaqlanr ma laer. Teumirnae aqcawq maqmawr gar noeqtsaev-euq jeq, aqcawq mawr gar bisiq bimawr-eu jeq pyeuf nga. Aqcawq maqmawr gar Yeqsur hageuf-awr Miqyaer zaq pyeuflar-eu gar aqcawq mawr gar ngar Miqyaer zaq ma de laer dawqdzawr mr-eu aryamq pyeuf nga arlawq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, heugar tiqkawv lof gui ma. Maqtaeq deuvma 28 deuv-aq 19 nae 20 keuvni uqshoe gui-euq khawf tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf mrcaw ghaenya ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Arlawq, teumirnae kakhof-eu jeq zaghaq-euq ma laer aer-eu uqtaf, nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga. Tiq nyiq smr, bartirsaq hageuf ghaq-eu nar, yaerdawq yadzaw-eu mae. Haegar hawsher, zaqlanr pyeuflar-eu nar bartirsaq mrnaeq-awq laer taq. Teumirnae bartirsaq mr-eu teu-aq kakhof-eu jeq za dzeur-eu mirnae, zaqlanr pyeuflar dzeur-eu mirnae mrnaeq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Nar, bartirsaq mrnaeq dzeur-eu nar jir nga laq? Maqjir nga siq. Hae, ngaq nae nawmaf-anr biftaq-eu dawq yawqdawq navluf aernar, yaerbof-anr aermawf-a de. Yawqdawq navluf nar, yaerbof armyav pur-anr dawqtawvluf, 66 pur yawoer, 39 pur yawshuif, 27 pur, ardeuv deuvma armyav deuv-anr-aq, 1189 deuv, deuvzaq armyav deuv-anr-aq, 3173 deuv-anr-a. Hae, 3173 deuv-eu khoer nae Yorhaq deuvma 1, deuvma 3 deuvzaq 16 lawnmr-aq aernya mae. Armyav deuv par dzer nya siq. 3172. Nar haeq heu mae. Tiq ghaq-iq maqdzaw laer nuima huiq khar maqza. Yawqghaq navluf yadzaw-a. Teumirnae heugar jawr-eu lawr. Saqlaq deuq maqaer, ABS 362 dzaw-eu deuq tiqpov tur naeqlaf sher. Dzawluf-eu deuq, dzawluf-eu deuq, irkanr jawr nae dzaw khawf, aqgar dzaw khawf, dzaw dzeur laf-eu deuq khawfni tiqpov tur naeqlaf sher. Yadzaw-eu deuq, yadzaw-eu deuq hawr dzawluf-eu deuq, ok, yadzaw-eu deuq hawr dzawluf-eu deuq, turjir ma laq? Ok, lafkhawf taev naeq ma mar-aer heudeuq-anr arlawq. Ok, ok. Nar, heugar nuir-eu deuq bartirsaq hageuf-eu ghawqmya ghaq anr mae laer aer jan ma nga. Arlawq, teumirnae uqshoe maqtur-eu deuq khawf, ngaq nuima-anr gaqlar mya, ngaq-euq nuima-euq naqbawr-aq lawr, dzaw ma, nymq-mr tiqkhaeq siq, bi danlar lawr laer dzaw ma, dzaw ma laer, dzaw ma laer, dzaw ma laq? Dzaw ma laer mirnae lafkhawf taev naeq taeq ma mae. Ok, aqmeq. Mir lafkhawf taev naeq-eu yawf ngae-aer maqbi pyeuf-a laer noeq jan ma lawq. Ok, khoerjeq aqdui paeqzaq, khoerjeq saqlaq yawqghaq navluf yawqha-euq yaerbof dzaw nymr bi javlar maqde. Aqmeq. ABS 2 teu aqdui paeqzaq-eu saqlaq aqyawf ghaq aqyawf-euq yaerbof dzaw nymr bipyeuf-awr nae, aerma heugar lar-eu maqdan nya aernar, heugar pu dzaw arlawq. Teumirnae, khoerjeq bartirsaq hageuf-eu taef-aer maqjir-a siq de. Ngar aer maqngeur de. Haegar Miqyaer dawq aer beu, bartirsaq mrnaeq-awq. Khoernar, ngaq nae aer biftaq-eu dawq yawqdawq navluf aqyawfmaf mrcaw ghaenya ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqmeq. Nar teumirnae, maqdzaw nar maqjir-a siq. Teumirnae yadzaw jir nga siq. Aqmeq. Ok. Nar smr tiqkawv lawr gui ma. Bartirsaq laer aer-eu-aq, ircuf-anr daeqpuf-eu laer aermawf-eu mae. Arlawq, baptizo aernar ircuf-anr daeqpuf-eu laer aermawf nga. Teumirnae, khoerjeq maqsiq, teumirnae bartirsaq hageuf ngae, Aqjeq-anr toeqmaeq la aernar, Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae bi bafpanq-eu gar aermawf-a arlawq. Nar aerkhawf ni tiqdeuq navnav jawr mae khoerjeq laer aer byav shaeq-euq lawr. Aqdui khoerdeuq aqyawfmaf jan heulof beugar, aqyawfmaf heulof maeq ka lef-eu mirnae, khoerjeq khoerdeuq heulof janr khawf aqduimaf maqaer ler. Aqmeq. Nar aerkhawf ni aqdui paeqzaq aqjeq ghae-eu, ircuf-anr laer daeqpuf ghae le laer aernar, ircuf daeqpuf khoer-aq mirtsaq-anr duqpanq-eu gar toeqmaeq-eu mirnae, tiqghaq-iq khoerghaq-anr duqpanq ma de laer mirtsaq yurlaf-anr nae laer byav-awr nae jir-eu gar maqmawr haw-aq siq nga arlawq. Khoerjeq mirtsaq-anr le-awr nae laer duqpanq le mae yawqghaq navluf arlawq. Teulof durni bartirsaq hageuf nar laer ircuf-anr daeqpuf-awr nae geuf taef-a haer gar, Heqlaeqsar dawq khawf ni-eu bartirsaq aernar ircuf-anr daeqpuf-eu laer aermawf mirnae teughaq dawqtsuif-a de. Teumirnae bartirsaq bartirsaq aer teughaq khoerjeq Heqlaeqsar dawq-anr nae lavyaef laf nga. Khoerjeq pala English khawf ni-eu Heqlaeqsar dawq geuf taq mae arlawq. Ok, aqjeq laer dawqtsuif jav nga laer haeq gar Lormav deuvma 6 deuvzaq 4 tiqkawv lof gui ma. Aqdui bartirsaq hageuf-eu lafkhoer aqyawf shir-euq jeq-anr gawfler-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi bafpanq-eu ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-euq baqdanae, Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq lof-aer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq lafkhoer yadaef-eu ma. Teumirnae bartirsaq hageuf-eu lawr daeqpuf ngae-aq, mirtsaq-anr duqpanq-eu aermawf-a de. Mirtsaq-anr duqpanq-awr nae yawoer ghaq duqpanq-awr nae, ircuf nae dovlar nar Yeqsur ghofdaef lar-euq lof-aer, aqdui khawf daefzir yawshuif za-awr nae yawdaef daef-eu laer aermawf-a de. Teumirnae heu-aq bartirsaq mr-eu dawqtsuif nga. Teumirnae yawoer ghaq yataf saef-eu nan-anr nae yaduqpanq-a arlawq. Tiqpov bartirsaq tiqpov mr-eu nga laer nan-anr nae aqdui yataf saef-a arlawq. Nar oeq-anr sarjax heulof-aer dzaq-eu aryamq mae. Sarjax aqjox-aer yadzaq nga tiqkawv lof-aer gui ma de gar de tiq nyiq smr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, iqnan nae nar yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer, maqshir tiqzir, maqshaf dawr-aer maqguv ni, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer aermawf-eu mae arlawq. Yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer, maqshir tiqzir Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq de. Teumirnae bartirsaq hageuf-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, khoerjeq heujeq heujeq khoerjeq-eu baqdanae maqngeur. Haeq heu mae, dawqtsuif heu ghovshaw-awr nae yamr-a de. Ok, nar Pirlip, tuvlof aer-eu teu-aq Miqyaer-euq dawq Pirlippiv deuvma 1 deuvzaq 21-anr tsaq mae tiqkawv lof gui ma. Ngar yawdaef daef-eu-aq, Kali-euq gharduq daef-eu ma. Ngar shir nar jirjeuq za ma arlawq. Nar teu-aq nyiq jeq tiqjeq bartirsaq mr-eu heu aqjeq laer aermawf-eu la laer. Nar nymr pov-aq smr jeq tiqjeq, oeqpyawq-anr dawqdzawr mr-eu aryamq mae aer sher. Lafdzawr dzawr sher armar laf bafdov lar nae. Laftav paw, lafov paw, armar paw, arcar paw. Aqgeu paw aqjeq-a laer dawqdzawr mr-eu aryamq nga arlawq. Ardanq bae-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr laftav paw, Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr aqjeq laer aernaeq nga tiq nyiq smr. Iqnan nae nar, ngar ngaq-euq lafyaq baf-awr maqshir tiqzir nawq-anr cantae ma. Maqshaf dawr-aer maqguv ni cantae ma. Haeq teu mae, lafyaq baf-awr nae gar Lurkaf deuvma 9 deuvzaq 23 tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr nae ngaq-euq maeqnan ya cantae-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur tov-aer aer gar, ngar cantae ma Sanqpaq Yeqsur laer aer-eu jeq pyeuf mae. Nar nyiq pyawq tiqpyawq-anr nar, naef Sanqpaq-anr aernaeq nga. Aqjeq laer aernaeq nga laer tiqkawv lof-aer, iqnan nae nar, ngar nawq-anr ghawq tsaev tsaev-awr, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer gawfler-euq mirnae, nawq-anr maqpar taf ma laer de. Teumirnae laftav paw Sanqpaq Yeqsur-or, ngar maqshir tiqzir nawq-anr cantae ma. Lafov paw-aq naef saqdaq-anr arcuiv nawqmawf naeq naeq-aer, iqnan nae nar nawq-anr ghawq tsaev tsaev ma de. Nawq-eu tersar maqpar narhaq ma laer. Smr pyawq tiqpyawq-anr nar, Kalizaq armur-anr aernaeq-eu armar paw arlawq. Aernaeq-eu aqjeq laer aernaeq nga laer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Iqnan nae nar, ngar nawmaf naeq-aer gmlar-awr, Ngar lafsawq khar za-euq lof-aer, Kalizaq armur huiqlar manrlar ni caw mr ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga de. Laftav paw Yeqsur aernaeq, lafov paw naef saqdaq-anr ghawq tsaev tsaev dawq ngae, aqma paw-aq Kalizaq armur deuq-anr ngar khawf tiq ghaq gmlar ma de laer. Teumirnae haeq heu-aq, mirkhanq zanr janrtsaq ni gharduq iqnan de, Kalizaq armur tiq mur laer aernar, ทางการ ทางราชการ nar, bartirsaq hageuf-eu kharcuiv-eu 30 ghaq laer aertaq de. Kharcuiv-eu 30 ghaq byan-awr nae, aqdir aqmar Kalizaq armur tiq mur laer sawr naeqlaf. Heulof sawr naeqlaf khawf, aqdui paeqzaq nyiq ghaq smr ghaq byan nar tiq mur laer sawr luf ma arlawq. Tiqjeq maqngar Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae aerkhawf ni-aq, haeq heu gar nae aqgeu gar nae sawrlar aernar, zaq kharngeur kharjawr-eu maqsawr ni-euq haeq heu mae. Bartirsaq hageuf gar nae sawr-eu teumirnae Kalizaq armur gawflar ma laer aer-eu jeq pyeuf-a arlawq. Nar, arsaq saq-eu jeq arcar paw aqsurghaq-anr aernaeq nga aernar, Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr aernaeq-eu aqjeq laer aernaeq nga tiq nyiq smr. Iqnan ngar noeqtsaev-awr Yeqsur-anr cantae-euq lof-aer, nawmaf khawf jan-awr cantae lar-eu gar noeqtmq ma. Aqmeq. De teumirnae bartirsaq maqhageuf-eu deuq khawf ni hageuf lar gar noeqtmq ma laer de, maqshaf dawr maqguv, ngar Yeqsur-anr cantae ma, naef saqdaq-anr ghawq tsaev tsaev ma, Kalizaq armur naeq-aer gu ma, maqjan tsawrhaq deuq-anr janlar ni mr-ir ma laer nuima teu-anr nar haeq heu mae. Bartirsaq hageuf-eu ngae dawqdzawr mr-eu aryamq pyeuf-eu arlawq. Mirnae ngar tiqpov par narhaq ma. Heu irhuq-awr nae narhaq ma de. Laftav paw nar aernaeq-a laer, aqjeq laer aernaeq-a laer. Aernya taef arlawq. Khoerjeq yawqha nuinoeq pyeuf-awr nae yawqha dawq lavyaef-awr nae aernaeq haw Yeqsur laer de. Nar lafov paw lawr. Naef saqdaq-anr ghawqdawq ngaeq-awq. Nawq-eu dawq-anr nae lavyaef-awr nae nawr aqjox-aer aernaeq mawfnya laer khoerjeq aer ma, ghawqdawq de, cawqdawq maqngeur lawr, ghoerdawq maqngeur, taqcawq ghawq-eu dawq. Nar armar paw aqsur-a aernaeq-aq, Kalizaq armur arcar paw lawr. Maqjan-eu tsawrhaq deuq bartirsaq maqhageuf-eu deuq janlar-awq, bartirsaq hageuf lar-awq laer. Nymr pov-aq oeq jeq tiqjeq arlawq bartirsaq mr ngae, aqjeq aqjox-aer yajan laq laer. Bartirsaq mr ngae de, aqjeq-aer janle laer bawqdzaq-awr nae de, aqsurghaq aqgar jawr, aer ma jaceuq-eu gar sheuqghae-eu ghaq, guiqlanq shar-eu ghaq, ircuf-anr irpuf-eu ghaq, nar parjae baf-awr nae dawq-eu ghaq, nar khoertaef-aer maqngeur, bartirsaq mr-eu maeqhu jaceuq-awr ghaq bif-eu de, yawnymr nymr-aer lawr. Khoerjeq jaceuq-awr nae dawqcar khawf ni-euq bartirsaq hageuf gar tafler-awr nar ghaq bif-eu khawf ni-euq haeq heu mae. Dawqtsuif heu bidov larni arlawq. Aer ma, Maqtaeq deuvma 28, deuvzaq 19, 20 khawf muiq-ar, Lormav deuvma 6 deuvzaq 3, 4 khawf muiq-ar, haeq khoergar yur-awr nae yawnymr nymr laer aqjeq mirnae janr-eu le. Yawqha yawqha taef-aer noeqdov-eu janr le laq maqngeur-a arlawq. Khoer dawqtsuif khoer arcuiv ja shaw naeq-eu arlawq. Nar bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq-anr narhaq-eu arlawq. Narhaq-eu dawq jav nga, ya narhaq nga arlawq. Khoerjeq lawr narhaq-eu teubeu aqdir yawqha yawqha jan-awr nae hageuf-eu jeq pyeuf nga laq. Maqngeur nar bi ka tir-euq mirnae, aqma aqda bartirsaq bi hageuf mawf laer jirjawr arlawq. Bi hageuf mawf taef-a, ghaq bif nya taef-a. Aerlaw hawrkhawf noeqtsaev-eu gar keuvlar nar, yawqha yawqha ya noeqtsaev-a. Aqmeq. De yawqha yawqha noeqtsaev larni-euq de ghaq bif nya taef-a. De aerkhawf ni-euq ka tir-eu jeq-aer บังคับ jeq-aer maqngeur-eu lawr. Teumirnae khoergar bartirsaq mrnaeq-eu ghaq narhaq-eu dawq aqjeq laer ya narhaq nga laer. Teumirnae haeq heu-aq de, yawqghaq navluf de, yamr nya lar, ya laeqhmq taq. Teumirnae de khoerjeq arhu arnan Kalizaq saqlaq lor taef-aer saqlaq taef-aer bartirsaq mrnaeq-eu laer maqya ghae. Khoerjeq iqnan saq Tirmorseq maeqmaeq lawr Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu teu, aqdui yawqghaq navluf yamr jeq pyeuf-a de, janlar-awq laer Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq laer khoertaef-aer maqghaq ni guiqlanq sharnya-awq laer guiqlanq sharnya larni maeq-eu nar khoertaef-aer maqghaq ni haeq heu ghaq bif nymq mr nae laeqhmq taq mawf nya. Maqdan lar nar tiqjeq maqngeur arlawr lawr danlar taef-a. Aerkhawf arpyar de, nymrsanr aqda ghaq, nymrsanr aqma khawf mrnya larni, bartirsaq mrnaeq nya larni, hawr-eu Yeqsur noeqkeuv-awr kaqmur dzaq aqgaf dzaq uir dawr-eu teu mrnaeq larni laer arlawq, nymq mr nae arpyar daq-awr nae laejae kar-eu arlawq. Teumirnae narhaq-eu bartirsaq hageuf-eu maeqhu narhaq-eu dawq aqjeq laer ya narhaq nga laer ardanqbae dawq tiq nyiq smr. Nawr aqdir Yeqsur-anr jan-awr hageuf ghaq-euq ma laq? Yeqsur nawq-euq gharduq kamq shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan ma laq? Heudawq de, nawr aqdir Yeqsur-anr jan ma laq? Yeqsur-aq Miqyaer mae laer, Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq mae laer. Ngar Yeqsur-anr tafler nae shif jeq aer le. Tiq, Yeqsur nawq-eu gharduq daefle mae laer nawr jan ma laq? Nawq-eu gharduq daefmaeq daefmawr yaf-euq, nawq-eu gharduq shirdan-awr, nawq-eu gharduq bibaf panq-awr, nawq-eu gharduq ghofdaef lar-awr, nawq-eu gharduq mq khoertav ghofdav ler-awr, nawq-eu gharduq par zafkale mae laer nawr jan ma laq laer arlawq. Haeq heu Sanqpaq Yeqsur nae mrbyan-euq guiqlanq dawq mae heu shif jeq luf. Aqdui Kalizaq noeqtmq paq-aer ghae jeq aerkhawf yawawf-aer ya aer nar, aerma Yeqsur nawq-eu gharduq shirdan-awr ghofdaef lar mae laq laer nawr jan ma laq laer de. Ok, narhaq-eu nyiq dawq tiqdawq aqjeq lar nga tiq nyiq smr. Nawr maqshir tiqzer maqshaf dawr ni maqguv ni Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer noeqtsaev-euq ma laq? Narhaq nya jeq mya laq? Tiq, nawr aqdir jan ma laq? Nyiq, maeqhu paw Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer noeqtsaev ma laq? Daef khawf shir khawf saq khawf sar khawf aqjeq keuvle teurle khawf, Yeqsur maqbyaer dzaeqni cantae ma laer noeqtsaev ma laq? Heulof noeqtsaev nar, khoerjeq de bartirsaq maqhageuf-eu deuq khawf haeq heulof noeqtsaev nar haeq heu mae. น้องมีคุณสมบัติที่จะรับบัพติศมาได้ bartirsaq hageuf nya mae. Nawr Yeqsur-anr jan-awr, nawr maqshir tiqzir Yeqsur-anr cantae ma laer noeqtsaev nar, teumirnae narhaq-eu heu, heu nyiq dawq nga arlawq, aqdir jan nga laq laer povtser duq-eu gharduq arlawq. Nar khoertav nar bartirsaq mrnaeq ngae ngaeq-eu dawq aqjeq jeq laer ya ngaeq la aernar, arlawq khoerjeq heu, heugar aerlaf heu narhaq-eu dawq teu khawfni yawqha ya lavyaef nya taef-a de. Heulof-aer pawv pawv-aer, heulof-aer tiqdawq laeq-ir nar maqgeuf nya laer khoerlof maqngeur. Nuinoeq khoer tsaq nar lawr. Nar teumirnae bartirsaq mrnaeq ngae khawf aqjox-aer ya ngaeqnaeq la aernar, hae tiqkawv lof-aer aer gui ma aqjox-aer ya ngaeqnaeq nga laer tiq nyiq smr. Nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr bartirsaq hageuf ma laer aer-eu mirnae, nymq-mr ngar nawq-anr Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr ghoe-awr bartirsaq mrnaeq-eu ma. Aqmeq. De, teu heu khawfni-eu, heulof-aer taef-aer yaghae-eu laer maqya ghae-a. De, ngar yawduq bibaw ni heudawq khawf ngaeq-anr le. Arlawq, Aqda Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, Yeqsur nae, Sanqpaq Yeqsur nae aryaq bifnaeq laf-eu gar ghoe-awr nae, nawr jan-eu mirnae, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq-eu ma laer aernya taef-a arlawq. Ok, saqlaq deuq tiqpov, saqlaq deuq taef-aer de, saqlaq deuq tiqpov tur-awr nae aerkhar lef naeqlaf sher, heudawq heudawq taef-aer de. De nar, iqnan tiqkawv lof par aer taef-a de. Heudawq mae, dawqma dawq. Khoerjeq aqyawf-anr aernaeq-eu lawr, aqyawf khawf yawduq bibaw ler ni-eu yangaeq-eu dawq lawr. Tiq nyiq smr. Tiqkawv lof-aer tiqpov par aer ma arlawq. Tiq nyiq smr. Nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr bartirsaq hageuf ma laer aer-eu mirnae, nymq-mr ngar nawq-anr Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr ghoe-awr bartirsaq mrnaeq-eu ma. Nuir nya taef-a arlawq de. Teumirnae yawqghaq navluf bartirsaq mrnaeq nya lar mae arlawq. Aqmeq. Mrnaeq nya lar, mrnaeq nya lar de. De khoerjeq mrnaeq nya mae. De khoerjeq maqsiq lawr. Yawjeq majeq, garpaer-anr tiqjeqpaq pyeuflar-awr nae, ngar bartirsaq maqmr-a law le, bartirsaq mr mawf-eu law mir-a laer nar, saqlaq kurlaq-ir nar maqdawq bof-awr lawq. Nar nawq-anr keuvlar nar haeq nawr yajanr naeq nar nawr khawf janrnya mae aernaeq sher. Aqcar armar aernaeq nawr khawf janrnya mae. Aqmeq. De teumirnae arlawq, heu myav dawq lavyaef-awr nae arlawq. De khoerjeq aer ma, khoerngae tiqjawr-aq, ircuf-anr maqir coer nar khawfni-eu, aer ma laer khawf byavshaeq nya taef-a. Aqkaqma nae khawfni de, khoer jan-eu khoer hmq mae. Jan-awr nae mr-eu khoer hmq mae. Huiqdzaeq dzaeq-eu-aq arlawq de teumirnae, teudawq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr. Nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr bartirsaq hageuf ma laer aer-eu mirnae, nymq-mr ngar nawq-anr Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr ghoe-awr bartirsaq mrnaeq-eu ma. Teu-aq, bartirsaq mrnaeq ngae aqjeq aqjox-aer yajanr-eu la, yangaeq-eu la laer nga lawr arlawq de. Ok, nymrpov-aq ngaq bartirsaq mr-eu ircuf shawr-eu zanrshawr garkawv aqduimaf ghovshaw paq ghae-eu ardanqbae jeq aqjeq nga. Bartirsaq laer aernar, ircuf-anr daeqpuf-eu laer aermawf-aq, shir-awr duqpanq-eu ghofdaef lar-eu laer aermawf-aq arlawq. Uqshoe aer lof-aer, ircuf-anr daeqpuf-eu nar, khoerjeq haeq lawr, ngar jan ma aernar, ngar shiqshaq jir nuikhanr maqpar geuf ma. Ngaq-euq shiqshaq jir ngaq nuikhanr khoer-aq tafsaef-awr nae ngar bi duqpanq ma. Duqpanq-awr nae ircuf nae dovlar ngae-aq, ngar yawshuif shuif-aer daefzir yawshuif Yeqsur-anr ghoe-awr nae daef-eu daefzir khoer daef ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, bartirsaq mr ngae zmq-eu ircuf-aq yawshawr jeq-anr toeqmaeq-eu mae arlawq. Khoerjeq aqdir aernar, shawr-eu khoer-aq ircuf maqngeur, jan-eu jeq khoer mae arlawq. Yeqsur mr laer khaer-eu jeq-anr aqdui mrcaw-eu mirnae baoq anr-eu. Smr jeq tiqjeq, Yurdav zanr tawqlar ngae mr-eu zaqyo aqli bawkhov maeqdzaq yaeq-eu mae. Arlawq, arhu arnan aqcawq tsawrjeuq khawfni-euq Yurdav tsawrhaq, Yurdav-euq tsawrhaq maqngeur, Yurdav-euq zanr tawqlar ngae Yurdav tsawrhaq lof pyeuflar de. Yurdav tsawrhaq bipyeuf larni Yurdav-euq zanr tawqlar ni gharduq aqyawfmaf khoerjeq ircuf daeqpuf-eu nae-euq zanr khoerjav nga. Nar khoertaef-aer maqngeur, bawkhov maeqdzaq khawf yaeq nga arlawq. Nar aerkhawf aqdui Kalizaq khawfni-eu janrlaf mr-eu shar-eu jeq teu caw khof le ngae-aq, Yurdav tsawrhaq nae mr-eu aerkhawf dawqtsuif tiqkawv lof-aer taef-aer maqdur jir-aq arlawq, dawqtsuif yawshuif anrlar mae arlawq. Yorhaq-euq bartirsaq noeqpov noeqpar-eu bartirsaq laer kur-eu mae arlawq. De khoerjeq noeqpov noeqpar-awr nae-euq Miqyaer-euq zaq geuflar-eu Yeqsur cantae ma laer. Ngaq, Yeqsur hageuf-awr mr laer khaer-euq lof-aer zaqlanr deuq mr-euq mae. De Yeqsur aqyawf ghaq ghae hageuf-a de. Yeqsur ghaq ghae bartirsaq hageuf-a de, aqsur ghaq nae mrnaeq-a? Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq nae mrnaeq-a. Arlawq, aerkhawf dawqtsuif maqdur ler-a de. Yeqsur bartirsaq hageuf-eu khoer-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq bibyan larni. Aerkhawf aqdui bartirsaq hageuf-aq, noeqpov noeqpar-euq ma laer dawqtsuif dovlarni mr-eu jeq pyeuf-a. Nar teumirnae Yeqsur aqyawf mr maeqnaeq nga. Arlawq, mr maeqnaeq-eu taef-aer maqngeur, mr-awq laer khaer-aq, mr-awq laer khaer-eu lof-aer, Kalizaq tiqzir sair tiqzir mr ka lef-euq mae. Arlawq, nar kov, narhaq-eu dawq, arlawq, คำถาม lawr, คำถามเกี่ยวกับการบัพติศมา bartirsaq hageuf garkawv narhaq-eu yawjeq majeq zaq hageuf nya mae laq? Armyav khof khavlar-awr nae hageuf nya la? Nar, bartirsaq maqhageuf nar kakhof-eu jeq maqza laq? Kakhof-eu jeq, bartirsaq hageuf maqhageuf gar nae ir la laq laer. Ok, aqjox aerkhof nmr, bartirsaq hawr-eu kakhof-eu jeq aqmaeq aer ma. Bartirsaq hageuf-eu teu kakhof-eu jeq zani gharduq mr-eu mae laq? Aqjeq mirnae mr le nae, kakhof-eu jeq za ma laer yawshaef bya-eu gharduq de, yawshaef bya-eu gharduq. Nar, zaq hageuf nya mae laq aernar, noeqpov noeqpar nya lar mae laq? Guiqlanq dawq-anr ghovshaw nya lar mae laq? Bartirsaq hageuf-eu dawqtsuif ghovshaw nya lar mae laq laer ya narhaq nga. Zaq nga laer-aq, tiq ghaq tirghaq maqdur-a arlawq. Arlawq, maqka tir gar ghaq bif aerma dzaw-awr nae siqnya-awr nae ghovshaw-awr nae, nar teumirnae, khoerjeq heugar khawfni de, 11, 12 khof khawvlar nar ghovshaw nga laer, yawqha yawqha ghovshaw nga laer nar, bartirsaq mrnaeq ma. Nar ardzaeq-aer mar tir tir nar jir-eu arlawq, maqghovshaw lar dan-euq nar, maqsiq nya lar dan-euq nar, khoer-aq, ghovshaw lar gar dawq-awr nae bi hageuf-eu khawf yawmuiq taef-a laer arlawq. Nar bartirsaq-eu dawqtsuif aqjeq laer aermawf-a laer, shir-awr bafpanq-eu ghofdaef lar-euq gar toeqmaeq-eu mae arlawq. Ircuf-anr daeqpuf-eu khoer-aq arlawq. Gar yaerbof heudeuq tiqpov par gui ma arlawq. Lormav deuvma 6 deuvzaq 4 tiq nyiq smr, aqdui bartirsaq hageuf-eu lafkhoer aqyawf shir-euq jeq-eu anr gawfler-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf panq-euq ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-euq baqdanae, Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq lof-aer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq lafkhoer yadaef-eu mae de. Ghofdaef khoerjeq ircuf nae dovlar nar daefzir yawshuif za-euq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Nymr pov-aq, kof jeq tiqjeq, aqjeq ghae bartirsaq ya hageuf-eu la aernar, Yeqsur khawf hageuf-eu mae. Aqdui-anr mr maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Heugar dawqtsuif muiqdui dui-a de, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu gar khawfni-eu. Nar nyiq jeq tiqjeq jeq nga, bartirsaq mr-awq laer khaer-euq mae arlawq. Huiq-eu khaerdawq Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni arlawq. Nar smr, zaqlanr tiqzir sair tiqzir mr ka lef-euq mae arlawq. ตลอดประวัติศาสตร์ Teumirnae iqnan aqdui iqnan hawr taef-aer mr-eu maqngeur. Arlawq, nyiq tanr khof nyiq par khof heu-aq, tiqzir sair tiqzir, tiqjo sair tiqjo mr ka lef-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Kalizaq ardanq baeduq pyeuf-eu mae arlawq. Aqhae iqnan nae nar, ngar maqshaf dawr maqguv ni aer ma, Yeqsur-anr cantae ma, naef saqdaq-anr maqpar cantae ma, Kalizaq mur gawflar ma, maqjan tsawrhaq deuq janlarni, ngar guiqlanq dawq maeq-ir ma laer, ngar Yeqsur naeq-aer shir-awr ghofdaef lar-euq laer aermawf-eu mae arlawq. Teumirnae daefzir yawshuif arlawq. Khoerjeq yawoer ngae daef-eu gar lof-aer maqdur ni-euq beugar lar-euq kov, maqshir tiqzir Yeqsur-anr cantae ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Shir, Kalizaq armur naeq-aer gawflar-eu aryamq mae arlawq. Yaeq, daefpov daefpar-euq ma laer aertsaev-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Bartirsaq hageuf-eu nar, teumirnae, ghoe, bartirsaq laer aer-eu teu-aq, ircuf-anr daeqpuq-eu laer aermawf-eu mae. Teu ngaeqpov ngaeqlav lavma de aqduimaf tiqkawv lof-aer ghovshaw ni gharduq arlawq. Hae, nymq narhaq ma, bartirsaq maqhageuf-eu teu tsawrhaq deuq aqjeq mirnae maqhageuf laf? Aqduimaf yagaq-eu yasiq nya-euq nar, dawqtsuif maqghovshaw nya-eu mirnae, maqdan lar nya aer-eu, iqbax maqya mr gar guv-eu mirnae, Aqjox laf maqsiq, aqgeu hmq myaq-eu jeq lawq maqsiq arlawq. Yawqghaq yawq aqjeq, aqdir ma-aer maqjan. Hae guv-eu khoer, aqkaqzaq tiq ghaq navnav de, lawr, ircuf-anr guv nya laer marmar ni lawq laer daefpuq-ir-euq, aqkaqzaq aqcawq boftaq khoer ngaq-anr zawr coeq lar pov nan arlawq. Saqlawr byaev naeq-aer-euq gar tiqpov nga caev maqar sheuq-ir nae hanr sanqmuq gui-ir-aq, aqkaqzaq shif khof-eu tiqpov taf maqdzeuq-a laer taq le. Arlawr coeq lar. Ircuf-eu naef-anr guv mirnae laer taq. Nar, maqsiq, ircuf-anr guv-eu mirnae paq, arlawq, guv-eu maqsiq, iqbax maqya mr mir gar guv-eu teu ircuf maqshawr nar beu, khar mr mawf-eu mrnya taef-a laer aermawf-eu jeq nya arlawq. Mae khoer-aq, aqdir Kalizaq maqngeur nya laer siqlar mya arlawq. Aqdir, aerma, yawqha Kalizaq li laer kur-eu ngeur dur. Aerlaw hawrkhawf aqdir daefpov daefpar-eu tsawrhaq maqngeur nya. Aqdir maqdaefpov maqdaefpar-euq nya siq. Nuinoeq yawoer khoer-anr nae aerma, shiqshaq jir-euq nuikhanr nuinoeq khoerjav nya siq laer siqlar mya arlawq. Guv-eu nuima anr nar aerma. Ok, nar tiqghaq navnav maqsiq nya-eu mirnae, dawqtsuif maqghovshaw nya-eu mirnae aqjeq laer aermawf la laer teumirnae, hae heu mae aqdui ghaq yabif-aq guv-eu deuq-anr taqguv laer, arlawq maqsiq nya deuq siqnya lar-awq laer nar, khoerjeq bartirsaq hageuf ghaq-eu taf nar tiqjawr iqbax maqpar ya mr mae laq? Maqngeur guv-eu khoer ngar jir yagaq-eu nar tiqghaq navnav beu, ircuf shawr ghaq-anr nae mrbanq nar aqghoe oe-a jeq. Aerguv taq-eu jav laer, laer ngar narhaq nya heugar, bartirsaq hageuf dzeur-eu gar nae iqbax maqpar mr-euq, iqbax maqmr haw-eu tsawrhaq aqlaf baqdir sher. Ghoe ngar taef maqngeur nga mae. Nar aqghoe oe mae laq? Maqoe-aq. Iqbax mr-eu khawf par mr banq-eu khawf aqghoe maqoe-a laer aernar, mrnya taef-a laer aer-eu jeq pyeufle laf. Awqma, tov maqngeur arlawq. Khoerjeq maqyaer maryaer-aer noeqlaeq ngaeqlaeq mrlaeq lar mae. Yawjeq maqjeq ngar narhaq nya, aqduimaf maeqtsoeq yalaef siq-eu teu, zaq-euq maeqtsoeq hawr-eu tsawrkhav maeqtsoeq aer ngae aqgeu deuq-euq maeqtsoeq yalaef siq dzaeq-a. Zaq-euq maeqtsoeq aqjeq mirnae, dm jawf-ir mirnae, aqjeq mirnae nar zaq yawjawf-anr gaq, lavyaef lavyaef-aer yawjawf-anr laqkhaq caer-a teuv-ir nar, or jawflar nar, arnav byaq ngeur nya laer. Aerkhawf tsawrkhav khavlar nar, nuinoeq anr-eu tsawrhaq nar lawr, nuinoeq maqbaw-eu tsawrhaq deuq bo maqaer nya nga lawr. Nuinoeq anr-eu tsawrhaq nar yawjawf nar gar jawr jawr jawr, yawpyaev nga, laeflar nga laer gar jawr jawr beu-a lawr. Nar gar jawr par jawr par yanr par yanr par can khawfni laeflar mae laq? Laeflar mae. Nar teumirnae laeflar-eu mirnae tsawrkhav maeqtsoeq khawf yalaef siq mae ngeur mae laq? Teumirnae de khoerjeq teumirnae ircuf shawr khawf iqbax mrnya taef-a laer aer-eu nmr maqngeur aer khawfni, maqyaer maryaer-eu laeq-ir khawfni aqghoe maqoe-a laer ghaq yabif nga arlawq. Aerkhawfni-eu aerma yayanr nga lawr, yaghaq ler nga lawr. Nawr buq maer iqbax taq-anr, Shuqkar khawf nae ghaq mae, guiqlanq dawq yawmuiq narhaq, nawr buq maer iqbax taq-anr. Aqmeq. Teumirnae guv-eu gar taqguv maqsiq nya deuq-anr, dawqtsuif-aq heulof jav mae laer yamaeq naeq nar, uqshoe aer gar narhaq ngae haeq heu nga. Tiqghaq navnav Kalizaq ma laer aerkhawf aqdir Kalizaq maqngeur. Aqdir Kalizaq maqngeur nar, guiqlanq saflar paw taf-eu jeq-anr maqhageuf mawf-a, laqkhaq maqcaer-a. Arlawq, yanrpawr-eu, arlawq, teumirnae haeq heu mae. Noeqpov noeqpar mawr-awq, daefpov daefpar mawr-awq laer ghaq yabif-a. Aqdir daefpov daefpar-eu Kalizaq nar, guiqlanq saflar paw taf-eu jeq-anr maeq-aer maeq-a. Aqmeq. Siqnya mawf dzaeq-eu, ghovshaw nya mawf dzaeq-eu, artiv gorler mawf dzaeq-eu, arlawq, haeq heu maeq-eu nuima khoer-anr-a, zaqnanq aqcoer maeq-eu lof-aer nar, tiqghaq navnav maqtaq huiq-a, arlawq, maqtaq huiq-eu mirnae aer ma. Aqma deuq shawr nar ghaq, zaqdeuq shawr nar ghaq laer maqtaq huiq-eu mirnae, maqtaq huiq-eu khoer-aq, yawqha khawf yawtiv mirnae mae, nuima yawtiv mirnae lawq. Arlawq de, maqghovshaw-eu mirnae, khoerjeq guiqlanq saflar paw arner zaqnanq mirnae, arlawq, guiqlanq saflar paw yawhuiq jeq-anr yawhuiq maqhaw dov nya, arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq-aq, nuima huiq-eu mirnae, kof jeq tiqjeq-aq, nuijeq aqsurghaq aqjeq jav law maqsiq, arlawq. Aerma yawqha nuima lafkhoer teumirnae, bartirsaq maqhageuf-eu tsawrhaq deuq khawfni-euq heulof jav nga, arlawq. Nymr pov sawf ma de hae. Aerkhawf maqsawf minav haeq gar tiqpov geufma Sanqpaq Yeqsur bartirsaq hageuf, aqyawf hageuf-awr nae hageuf-awq laer khaer-eu mae laer aer-eu lof-aer, arlawq, haeqgar Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 9 nae 11 keuvni tiq nyiq smr. Khoerngae, Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq Naqzaqlaer-anr nae oe-awr, Yawrdaq lawrbaq-euq lafkhoer Yorhaq nae bartirsaq mrnaeq-euq mae. Aqyawf ircuf-anr nae dovlar-euq naeq-aer, mq panlar-eu gar yamawr-awr, Yawshawr Saflar khaqkhoeq lof-aer aqyawf-euq khoertav zafkale-euq mae. Khoernar, mq-anr nae tersar ngaeqdov lef-eu, Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Arlawq, teumirnae bartirsaq hageuf-eu teu-aq baoq anr-a, guiqlanq pyeuf-a. De haeqgar hawmawr sher. Aqjox-aer guiqlanq pyeuf nga aernar, bartirsaq hageuf-eu teu-aq, tanqpaef tanqpav-eu baoq anr-a. Aqmeq. Hae, Sanqpaq Yeqsur bartirsaq hageuf ngae mq panlar-aq jeq. Teumirnae de, bartirsaq hageuf-eu teu-aq, aqdui-euq daefzir khoertav Miqyaer-euq guiqlanq bi yoer ka lef-eu mq panlar-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Nar nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Yawshawr Saflar gar mrdanq baele-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni Yawshawr Saflar-euq baoq yamawr-eu mae. Aqmeq. Nar smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tersar gaqnya-eu mae. Aergar maqsiq, Yawqha miqzaq-anr tafler-awr nae nuinyir nyir-eu tiqghaq nav jawr nar, maqshaf dawrni yawf-awr nae guiqlanq sharnaeq mawf nya arlawq. Ngaq Miqyaer heulof-aer gar dur nya. Yawqha miqzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae nuima nar-eu nuima cawv-eu taqshaf dawr taqguv jawr ma laq? De, Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Maqngeur nar, yawqha-euq aqda-euq gharduq nuinyir nyir-eu, yawqha-euq aqda nae nuima bi lavnar-awr nae, yawqha-euq aqda baqdanae nuima ghawqshaq-aer ghae-ir-euq. Irnov arsaq saq-aer ngae aryamq arciv bif ma mae de. Heu, tiq, yawqha miqzaq-euq garkawv-anr tafler nae nuinyir nyir-eu. Nyiq, yawqha aqda-euq garkawv-anr tafler nae nuinyir nyir-eu. Smr, yawqha-euq zaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae nuinyir ghawqshaq-aer ghae mawf-eu nuima nar-eu. De, maqngeur nar, irnov aryamq tiqpov bif ma. Nawr bartirsaq hageuf-eu dawqtsuif-anr ghovshaw-eu nar, aerma Yeqsur-euq daefzir-anr keuvle-euq lof-aer, nawq-euq daefzir khawf keuvle taef-a. Aqmeq. Nawq-euq daefzir khoertav mqpan lar-awr, nawq-euq daefzir khoertav yawshawr saflar tiqbyan ni jawrle-awr, nawq-euq daefzir-anr Miqyaer-euq tersar nawq-anr ngaeqluf mae de. Nymq-mr myavnuiv nuiv taeq sher. Haleluya. Nawr Yeqsur hageuf-awr bartirsaq hageuf ghaq-eu taf nar, Yeqsur nawq-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Aqda Miqyaer Yeqsur-anr aernaeq-eu khoerdawq nawq-anr aernaeq-eu jeq pyeuf mae de. Mrcif nawq-anr Miqyaer aqjeq laer aernaeq laf nga aernar, Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Nawr nuinyir taqnyir, nawr nuinyir taqnyir. Nawq paeqzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, nawqda-euq garkawv-anr tafler-awr nae, iqbax pyaeq-awq. Yawqha paeqzaq-anr maqaer, yawqha aqda-anr maqaer, yawqha-euq zaq-anr maqaer, puirpyaeq-eu jeq zaluf, puirpyaeq-eu jeq zaluf. Nawq khoertav mqpan lar-awr, nawq khoertav yawshawr saflar jawrle-awr, Aqda Miqyaer nawq-anr ngaeqnaeq luf mae. Aqjeq laer ngaeqnaeq laf luf nga aernar, Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Aqmeq. Khoerjeq, aqli artsaq, aqli artsaq aqda tiqpov tur naeq sher. Aqli artsaq aqda, aqli artsaq, khoerjeq iqnan, khoerjeq aqli artsaq gar sarkir kamq mae lawr lawq. Narhaq haeq aqli artsaq aqda gar oe taq jawr nga. Lafkawr taef-aer nae hageuf naeq sher arlawq. Haleluya! Arlawq khoerjeq aer ma. Arhu arnan nuima nar yaf-euq jav khawf ni-euq de. Aernaeq nya khoerjeq, nawr nuima narluf nar lawr. Aqda-euq garkawv-anr tafler nae nuinyir nyir nuima narluf nar, mircoeq aqnmr lof-aer dur-a. Mircoeq aqnmr-euq nargawr nyawq-eu lof-aer dur-a. Nawr, mircoeq aqnmr-euq nargawr teu ghaqler mawf nar, Aqda Miqyaer aer-eu tersar teu narhaq-awq. Nawr mircoeq aqnmr-euq nargawr teu taqler mae. Aqmeq laer aer-eu shif ghaq byan-eu jeq nya arlawq. Maeqnan aerkhawf geuf taef-a laf, geuf taef-a, geuf taef-a. Aqmeq, aqmeq. Ok, bartirsaq mr-eu garkawv sawf ma mae. Kalizaq armur-euq zanrshawr nyiq jeq jir jeq-aq, bartirsaq hageuf hawr-eu Yeqsur noeqkeuv kaqmur dzaq-eu nar, bartirsaq heu aqjeq laer aermawf-eu la? Ircuf-eu daefpuf laer aermawf-eu. Bartirsaq laer nar ircuf-eu daefpuf laer aermawf mae nar, aqdawq tsuif aqjox par jav-a. Shir-awr, ghofdaef lar-awr daefzir yawshuif za-euq laer arlawq. Nar, smr nar oeqpyawq-anr dawqdzawr mr-eu laer aernar, dawqdzawr mr aryamq nar aqgeu geur pyawq mr-a. Laftav paw, lafnoer tsoeq-aq laftav paw aqsur-aq. Aqjeq laer ya aernaeq-a. Maqshir tiqzir cantae ma nar, lafov paw nar lawr. Naef saqdaq-anr ghawq tsaev tsaev ma nar mar paw lawr. Kalizaq mur nae gawf lar ma arcar paw lawr. Of lar-awq, of lar-awq, jan lar-awq laer. Nar oeq lawr, bartirsaq mr ngae aqjeq aqjox-aer yajanr laq? Aqjeq jeq yajanr-aq? Aerkhof nya ma. Sawqpaq mae laq? Nar bartirsaq garkawv siqnya paq-aer ghae jeq aqjeq jeq yasiq nya laq? Aqjeq mirnae bartirsaq ya hageuf laq? Aqjeq mirnae ya hageuf laq? Kakhof jeq zani laer za-euq mirnae arlawq. Nar aqjeq laer ya narhaq nyiq dawq. Nawr aqdir jan ma laq nar lawr? Maeqhu paw maqshir tiqzir cantae ma laq? Nar khoerjeq bartirsaq mrnaeq ngae aqjeq laer ya aernaeq-aq? Nawr bartirsaq hageuf ma laer aer-eu mirnae, aqjeq laer, ngar nawq-anr Miqyaer Khoerjeq mrcif maqyuf ler mirnae tiqpov sawf naeqlaf de. Maqngeur nar, nymq-mr tiq ghaq tiqpov pov-aer sawf-eu laq? Maqdan jeq nga arlawq. Khoerjeq maqngeur nar, mrcif maqdan nar khoerjeq yuf ler ngae. Nar nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma de. Nyiq jeq tiqjeq nar daef-or. Aqli daqyeqlar tiqjeq janrnya mae. Dovlar mae, irnov lar mae, jan ma. Aqmeq. Nyiq jeq tiqjeq nar, ngaq-euq iPad. Zanrshawr nyiq jeq tiqjeq nar aqjeq-aq, Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui arlawq. De, Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui nar, Miqyaer sheuqghae lar mae, arnavni shaqgar maqkhawf, shir-eu lawr can tsaev khawf, tiqjeq-iq maqguv can ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Aqmeq. De, zanrshawr nyiq nar Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui mae arlawq. Nar gar oeq jeq ngaq jeq yahaw nga. Tif nar ngaq maeqnan aer caw de, Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui aqjeq la? Nyiq, aqjeq ghae-eu Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui yabui-eu la? Smr nar, kaqmur hawr-eu aqgaf dzaruir aqjox-aer aermawf-eu la? Nar oeq nar, Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui aqjox-aer yamr-eu la? Nar ngaq arsaq saq-eu jeq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv zanrshawr. Khoerjeq, 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 23-anr nae 26-anr anr mae arlawq. Khoerjeq Sanqpaq Yeqsur nae ghaqkhaer Pawrluv bif-eu khoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Kalizaq armur biftsaf ghae-awr nae bimr-eu ma laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae, de khoerjeq ardanq bae-eu jeq mr-ir ma. Ardanq bae-eu jeq-aq, Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui aqjeq la laer aernar, tsawrmyanr heumyanr lawr, taq-iq dawq nar beu พิธีมหาสนิท laer khawf kur nga lawr. Arlawq de, nar paqlav dawq nar communion, maqngeur nar the Lord's table laer khawf kur-a. The Lord's table aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq hawqjeq laer sher. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur hawqjeq-anr jawq-eu laer khawf aermawf nga. Nar, break the bread aernar, kaqmur ngawqpyaeq-eu yawbui aer sher. Nar Yeqsur noeqkeuv yawbui laer khawf arlawq, teu huiqdzaeq dzaeq-eu nar teu hmq nga Yeqsur noeqkeuv yawbui arlawq. Yeqsur noeqkeuv yawbui heu Yeqsur nae mr maeqnaeq mae de. Arlawq khoerjeq Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq-anr khawf anr mae lawq. Khoerjeq Sanqpaq Yeqsur aqkuir zaqlanr deuq aqkuir dzuif shawr naeq-awr nae, nar Yurdav Yeqsur anqdzaq-eu khoergar nae dov-ir-awr nae, garkawv pyeuflar maeq lawq arlawq. Nar smr jeq tiqjeq nar Pawrluv Yeqsur-anr nae za-euq khoer biftsaf lef-eu ma laer aertaq de. 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 23 aer-eu, Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr nae za-euq jeq ngar nawmaf-anr bifnaeq-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqcawq aqyawf-anr anqdzaq ngae mir laer aer nae kaqmur yur-awr nae laer. Teumirnae ardanqbae-eu dawq aqjeq laer aer nga laer, Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr nae za-euq jeq ngar nawmaf-anr bifnaeq-eu ma laer de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae, Yeqsur mr maeqnaeq-eu khoer Pawrluv-anr bifnaeq-awr, Pawrluv zaqlanr deuq-anr bifnaeq-eu khoer, oeq jeq tiqjeq nar tiqzir sair tiqzir mr ka lef mae. Bartirsaq mr-eu lof-aer lawr. Nar maeqhu paw nar Yeqsur shir-euq khawf daefluf-eu gar cawqcawq-eu arlawq. Teumirnae dawqtsuif aqjox javlar aernar, bartirsaq hageuf-eu teu-aq gawqlar-eu, Yeqsur noeqkeuv kaqmur dzaq-eu aqgaf dzaq-eu dawr teu-aq Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu arlawq. Maqdaef-eu deuq naeq-aer cawqcawq nya mae laq? Yawshir naeq-aer gar bi nuir taq-awr nae ngaeqcawq ngaeqcawq-awr lo janr noeq ngae khawf maqdov nya arlawq. Yeqsur-aq yawdaef mirnae aqyawf naeq-aer cawqcawq nya. Aqmeq. Teumirnae Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu Yeqsur-aq daefluf mae laer aer-eu jeq khawf pyeuf-a arlawq. Nar maeqhu paw nar dawqma sarjax yawshuif-euq arbar mae arlawq. Nar Yeqsur zafkale ngae keuvni mr-awq laer aertaq-euq mae arlawq. Nar maeqhu paw de Yeqsur hawr-eu Kalizaq cawqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar khoertaef maqngeur, Kalizaq mawrdo tiqdm-anr taef-aer taf-eu mae laer toeqmaeq-a de. Mawrdo tiqdm-anr taef-aer taf-eu mae laer toeqmaeq-eu nar, khoerjeq maqsiq khoerjeq nyiq shawq Yeqsur noeqkeuv kaqmur dzaq jir jav lawq maqsiq arlawq. Jav ma laq? Khoer jav jeq mae laer noeq nae mrcif maqjanr-eu maqngeur lawnmr-aq, dawqtsuif dovlar par ngeur lawnmr khoerjeq shaghae lef-euq lawq ma laer, khoerjeq ngar sawq ma, ngar khoerjeq Yeqsur Kali-euq mawrdo tiqdm-anr taef-aer taf mae laer-eu 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 16-anr nae 17 keuv gui ma de. Aqjeq laer aertaq nga aernar, aqdui Miqyaer-anr jaceuq-eu guiqlanq-eu khmqmaq heu-aq, aqdui Kali-euq shiq-anr tafluf-eu ma laer aermawf-eu maqngeur-a lor. Aqdui ngawqpyaeq-eu kaqmur-aq, aqdui Kali-euq mawrdo-anr gawfluf-eu ma laer aermawf-eu maqngeur-a laq. Aqdui tsawrhaq ghawqmya ghaq pyeuf-eu khawf, kaqmur tiqsiq hawr-eu mawrdo tiqdo taef-aer pyeuf-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yawqghaq navluf kaqmur tiqsiq-anr taef-aer taf-eu ma. Arlawq, teumirnae kaqmur tiqsiq-anr nae taef-aer dzaq-eu mirnae tiqpae zaq ma, tiqgar taf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae nar Yeqsur noeqkeuv-awr kaqmur dzaq aqgaf dzaq uir dawr-eu heu-aq, bartirsaq hageuf dzeur-euq deuq taef-aer dzaq-awr nae dawr-eu tsaq taef-a laer. Arlawq, aqdir aernar teu-aq khoerjeq yaerbof lafkhoer byacaevni teunav nav-aer maqaer taq ya. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu teu-aq, lawr dawqtsuif puir ngae, bartirsaq hageuf-eu khoer-aq, Yeqsur naeq-aer gawflar-eu jeq pyeuf nga. Yeqsur naeq-aer gawflar-euq mirnae Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu. Nar mirnae Yeqsur naeq-aer maqgawflar gar Yeqsur naeq-aer cawqcawq ma laer maqaer nya. Arlawq, yawzanr hawr-eu yawshaef cawq maqcawq-eu nya-eu gar dur mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, heugar smq ghae lef-eu naeq-aer maqgeuf nya. Ok, ok, ok. Nyiq jeq tiqjeq ir ma de. Aqjeq ghae-eu Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui yabui-eu la aer sher. Aqjeq ghae-eu Yeqsur noeqkeuv yawbui yabui la aernar, Yeqsur noeqkeuv yawbui bui-eu heu-aq, mirtsaq-euq khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-eu garkawv-anr noeqmawr noeqkeuv jeq pyeuf nga. Aqjeq la aernar, de, Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr bi bafpanq-awr nae ghofdaef lar-eu-aq, mqmir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq garkawv nga. Mqbae mir baebae-euq navmaqtser, zanqler paq-aer khavjeq ghae-eu garkawv nuijeq navmaqtser, arlawq, shir-awr nae ghofdaef lar-eu aer-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur taef-aer pyeuf-awr, shir-euq khoer-aq, Yeqsur aqdir tsawrhaq pyeuf nga laer mawrlar-awr nae, ghofdaef lar-euq khoer-aq, Yeqsur aqdir Miqyaer nga laer bimawr lar-eu jeq pyeuf mae, arlawq. Nar, aqjeq mirnae yamr la aernar, Yeqsur mr laer khaertaq-euq mae, arlawq. Yeqsur mr laer khaer-eu mae laer aer sher. Nar, bartir khoerjeq Yeqsur noeqkeuv kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uir dawr-eu heu-aq, Yeqsur nae iqbax zaq-eu gharduq kamr shir-eu dawqdzawr mr-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Khoerjeq 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 16 khoernar, aqdui tiqpaeqzaq mawrdo tiqdawq-anr taef-aer taf ma gawf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae laer aer ma, arlawq. Nar 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 26 lafkhoer aer-eu, aqmyan maqkaq, nawmaf kaqmur heu dzaq-awr kaqmur heu, khmqmaq heu ciqdawr ngae, nawmaf Sanqpaq Yeqsur shir-euq garkawv aqyawf zafkale ngae keuvni dawqdzawr mr-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq, arlawq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuvni-eu yamr-eu jeq pyeuf nga, arlawq. Tiqkhaeq larkhaeq taef-aer mr nae jir-eu maqngeur. 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 24 aer-eu, nawmaf ngaq-anr noeqkeuv-eu gharduq heulof-aer janr-awq, arlawq. Teumirnae, Yeqsur noeqkeuv, noeqmawr-eu, noeqpoeq-eu, jaceuq-eu, uqduq tanq-eu gharduq yajanr-eu jeq pyeuf nga, arlawq. Teumirnae teu-aq, aqjeq ghae-eu Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui yabui-eu la laer. Nymr pov-aq smr, arlawq, kaqmur hawr-eu aqgaf dzaq uir dawqtsuif aqjeq laer aermawf-eu la laer aernar, de, projector cawv-ir nga jeq. Maqngeur nar khoerjeq teu maqgeuf nya-a. Naef saqdaq nae laqkhaq caer jeq maqbi khoeq geuf. Aqmeq. Haleluya! Miqyaer yawmuiq mae. Ok, arlawq. Ok, ngar. Ok. De, kaqmur hawr-eu aqgaf dzaq uir aqjeq aqjox-aer dawqtsuif jav-eu la laer aernar, kaqmur teu-aq, yapyaeq yameuir-euq Yeqsur-euq mawrdo-anr toeqmaeq nga. Arlawq, kaqmur ngawqpyaeq. Kaqmur yapyaeq ir-euq mirnae, aqduimaf dzoerlar-euq ma. Aqmeq. Kaqmur maqpyaeq ir lawnmr-aq, aqduimaf maqya dzoer-a. Sanqpaq Yeqsur yanar-euq khoer-aq, aqdui nar-eu bi taqler ni gharduq mae. Aqmeq. Aqyawf-euq mawrdo yapyaeq yameuir ir-eu khoer-aq, aqdui mawrdo heu bizif lar-eu laer bigmr lar-eu laer. Aqmeq. Khoerjeq ngaqli ardov ghaq nyiq khof byanni ngaq-anr maqngaeq cawq ni ghae naeqlaf. Nyiq khof khoer-aq, mqmaq maqbyav yazir-anr dur nya. Armyan myan gar dur maqsiq. Nuima-anr narlar-eu, deuqlar-eu, coeqlar-eu, nuima ghawqshar shar-aer ghaelar-eu, arlawq, naef saqdaq nae khaeq-awr khav-eu huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq daefzir lafkhoer, aqyawf mrlaeq-awr nae-euq ngar narhaq gar guv mirnae-euq, aqyawf gharduq awqdzaeq dzaeq khoer-aq maqpar ngaeqcawq ma. Nar khoer nyiq khof aqlizaq ma nga nya. Yawqnan navluf laer maqaer, maqmyanr kaq-anr yawqjawr navluf, aqlizaq ma nga nya taef-aer-euq, Yeqsur noeqkeuv kaqmur dzaq-awr aqgaf dzeur uir dawr le. Khoerngae-aq, Meqkar mirkhanq-anr nae-euq khmqma maqzaq laer laftav beu kaqmur murzaq laer anr nae lafov beu aqgaf dzar uir khoer anr mae lawr lawq. Nar khoer yur-awr nae, nar khoerngaw pyaeq ngae, Yeqsur nawq-euq mawrdo yapyaeq-ir-eu khoer-aq, ngaq-euq paeqzaq bi ghof dzoerlar-eu laer mae. Ngaq-euq paeqzaq yapyaeq yameur-ir yapav-ir-eu khoer-aq, ngaq-euq paeqzaq yaghof khoflar mae. Aqli-or, nawr yaghof lar mae. Yeqsur tsawrmyanr-euq, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo yapyaeq-ir-euq mirnae yaghof lar mae. Sanqpaq Yeqsur shiq yayoer le-euq mirnae, nawq-euq nuima nar-eu teu yataq ler mae. Ngaq-euq nuima nar-eu heu yataq ler mae. Ghoflar-eu le-or, ghoflar-eu le-or, ghoflar-eu le-or, ghoflar-eu le-or. Maqsiq teumirnae aer ma, tiqghaq navnav yawqha zaq-eu baqdanae nuima nar nar, de Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo yapyaeq yameur-ir-euq khoer-aq, aqyawf pyaeq-ir meur-ir dzeur dan ghaq mae. Aqmeq. Pyaeq dan meur dan ghaq mae. Aqdui maqbi pyaeq maqbi meur-ir-eu, aqdui maqbi ghawq maqbi ghawr-ir-eu laer, ghae-eu laer aqdui aqyawf-euq mawrdo yaghawq yaghae-ir, aqyawf mawrdo yanar mae. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 18 aer-eu, Kali iqbax-euq gharduq shaqzanq tiqpov daq-euq mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq gharduq tsaq-awr dawr-eu ghaq yadaq-euq mae. Nar aqgaf dzaruir lawr nae, aqgaf dzaruir khoer-aq, yayoer le-euq Yeqsur-euq shiq-anr aermawf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae khoer kaqmur dzaq ngae aqjeq laer aermawf la laer dawqtsuif ghovshaw-awr, aqgaf dzaruir dawr ngae aqjeq laer aermawf-eu la laer dawqtsuif ghovshaw-awr nae yadawr nga. Arlawq, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, Yeqsur Kali-euq shiq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Ngaq maeqnan tiqpov aer caw naeqlaf de. Yeqsur Kali-euq shiq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-eu tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Tiqpov siq de. Yeqsur Kali-euq shiq-aq, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr. Yeqsur Kali-euq shiq-aq, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Teumirnae guqdzaq cawdzaq lar gar maqpar guq ma. Yeqsur-euq shiq khoer uqduq-anr nae yayoer le, aqlaf-anr nae yayoer le, aqkuir nae yayoer le, byaqgha-anr nae yayoer le mae. Aqdui-euq nuinoeq tsiqshawr-eu aqyawf uqduq nae yoerle-eu shiq nae, aqyawf-euq aqlaf-eu nae yoerle-eu shiq khoer nae, aqyawf-euq gar bimr-eu laer aqdui aqlaf tsiqshawr naeqlaf mae. Aqyawf-euq aqkuir nae yoerle-eu shiq khoer nae aqdui aqkuir yawtsaq yawdawr garma-anr Miqyaer garma-anr bican laer tsiqshawr naeqlaf ghaq mae. Aqyawf-euq byaqgha nae yoerle-euq khoer-aq nuima-anr nae dovle-euq lof dur nga. Aqyawf nuima-anr nae dovle shiq khoer-aq aqdui nuima-anr tsiqshawr laer aqyawf-euq shiq ya yoerle-eu mae. Aqmeq. De teumirnae kaqmur hawr-eu aqgaf dzaruir dawqtsuif teu ghovshaw-awr nae-euq yajan. Aqjeq mirnae aernar, maqghovshaw ni yawzeu maqbaw-aer janr-euq khoer-aq, arlawq, yawzeu maqbaw-aer janr-eu jeq taqbi pyeuf laer aertaq, arlawq. Nar, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui aqjox-aer yajanr-eu la aer sher. Yeqsur mr maeqnaeq laf-euq lof-aer yajanr mae tif-aq, arlawq. Yeqsur mr maeqnaeq laf-awr nae Pawrluv-anr aernaeq-aer nae bimr-eu lof-aer, arlawq. Nar bartirsaq hageuf dzeur-euq deuq taef-aer mr-eu tsaq mae, arlawq. Nar daefzir yawmuiq-aer tsermr-awr ya hageuf-eu mae, arlawq. Daefzir tsermr-awr nae de. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer haeq heu hmq mae khoerjeq, ไปที่อันที่ 4 เลย ข้อที่ 4 เลย Maqngeur nar teu khawf geuf taef. Aqmeq. Aqmeq. Lafkawr taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, arlawq. De, laejae-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq ma de, yawmuiq nga, yawmuiq nga de. De khoerjeq daefzir yawmuiq-aer tsermr laer aernar haeqgar, 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 27 nae 28 keuvni tiqkawv lof gui ma. Aqgeu ghaq maqkaq, yawzeu maqbaw ni Sanqpaq Yeqsur-euq kaqmur dzaq-awr khmqmaq ciqdawr nar, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo hawr-eu shiq-anr mrbanq-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqhar yawqha jeqhu tsermr-awr nae taef-aer khmqmur dzaq-awr khmqmaq ciqdawr-eu tsaq mae. Teumirnae khoerjeq yawzeu maqbaw-eu laer aerma, maqgeur gar dzaq-eu aernar haiq teu mae. Maqghov shaw ni dzaq-eu khawf ngeur. Zanr janr-eu lof-aer taef-aer janr, aqcawq janr-eu mirnae-aer taef-aer janr-eu nar, de, nar khoerjeq lawr, daefzir lafkhoer iqbax anrluf nar beu iqbax yashar pyaeq nga lawr arlawr. De teumirnae, de khoerjeq zaftaq-eu jeq maqbi jav ni, yawqha nuima lafkhoer, yawqha daefzir lafkhoer yatser mr nga arlawr. Nar oeq nar jeq nga. Garkawv jav nar lavsav-awr mr-eu tsaq mae. De nuima maqsar-eu jeq jav nar, Maqtaeq sanqbof lafkhoer, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 23-anr nae 24-anr aqjeq laer aer nga tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nawr lawr-eu jeq lawrduq-anr yurkeuv laf-awr lawr-eu laer ghae ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr nuima maqsar-eu tiqjeq na jav-eu gar noeqdov lar nar, lawr-eu laer ghae-eu jeq lawrduq-euq maeqshi yurtaq yaf-awr, nawq-euq aqyuif aqnyir naeq-aer tsaqler dzoerler ni jeqhu janr-ir-awq. Khoersanr mirtsa ghoflar-awr lawrnaeq-eu jeq khoer lawrnaeq-awq. De teumirnae, Yeqsur noeqkeuv-awr kaqmur dzaq aqgaf dzaq uir dawr-eu teu, nuima maqsar-eu jeq jav nar khawf, aqmaeq ya lavsav nga arlawr. Teumirnae teu-aq Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui aqjox-aer yajanr la aernar, arlawr tiqjeq sar tiqjeq tov lar. Nymrpov-aq ngaq jeq tiqjeq de, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-eu zanrshawr heu ghovshaw paq-aer ghae tiqjeq tiq aqjeq nga. Yeqsur mrmaeq naeq-euq Pawrluv-anr bifnaeq-euq mae arlawr. Khoernar Pawrluv khawf aqdui-anr biftsaf lef-euq mae. Nyiq, Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae keuvni, Yeqsur nae lafyaq-anr shirdan-euq gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Kalizaq mrmawf-awr mrnya ngae mr-eu tsaq mae. De teumirnae khoerjeq aerma bala tiqsiq-anr tiqpov laf, nyiqsiq-anr tiqpov laf laer, aerkhawf kharcuiv-eu tiqkhof tiqpov nyiq pov lawnmr-aq mr-eu tsaq taef-a arlawr. Nar khoerjeq lawr, zawqjir lafkhoer khawf mr-eu maqlaeq-a laer aermawf mir-a. De maqsiq mr haw-eu tsawrhaq jawr law maqsiq. Ngar uqshoe ja keuv ma lawr arlawr. Nar uqshoe aqli garkawv ja jir mae-aq. Khoer nyiq khof maqngaeq cawq ni jawr-eu daq nar tiqnan keuvlar ngae bof laf. Aqda-or laer, nawq-euq yawlaeq maqngeur ya, ngaq yawlaeq ma. Ngar ngaq-euq yawlaeq khoer aqjox-aer janaeq-eu lar maqsiq nya-eu mirnae, maqngaeq cawq-eu awqdzaeq nga laer noeq nae heulof janr-eu ma laer ngar laeq-ir mir-a. Ngaq khawf nuima nar saef mir-a, nawr khawf nuima nar saef mae laer ngar siqnya ma laer aer-awr nae, uvlar-awr nae, mirnuiv khof danqbae-awr nae tsuif nuiv khof gar shiqsiq bala-anr khawf ni ir-awr nae, nar teumirnae arlawr lawr-aer muiqlar davlar luf mirnae-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Nar teumirnae de, maqsiq, tiqghaq navnav aer ma, zawqjir lafkhoer nuima nar-eu jeq jav nar khoerlof maqjanr ngae khawf ni haeq gar Yeqsur noeqkeuv-awr kaqmur dzaq aqgaf dzaq uir dawr ngae heu baoq anr aryamq, nargawr taqler-eu aryamq, arlawr guiqlanq aqdir aqmar, Miqyaer-euq baoq za-eu Yeqsur jan-awr nae-eu aer ma, Miqyaer-euq guiqlanq hageuf-eu aryamq pyeuf-a laer ghaq bif mawf nya arlawr. Oe, armur murma murzaq hawr-eu zawqjir lafkhoer khawf mrnya-eu mae arlawr. Ngaq, zanrshawr-euq dawqtsuif ghovshaw-awr mr-eu tsaq mae arlawr. Zanr janr-eu taef-aer maqngeur, dawqtsuif ghovshaw-awr nae mr-eu teu zawrpoeq zawrlaw zawrmuiq-eu jeq pyeuf mae arlawr. Kov, nuima laeqhmq-awr yawqhar yawqha tsermr-awr yawzeu baw-eu lafkhoer yamr-eu mae. De, tsermr-awr nae mr laer aertaq arlawr, Miqyaer dawq byacaevni shir. Maqkeuv lar-euq minav-aer bawqdzaq-awr shawqseuv ni mr-eu tsaq mae arlawq. Aqjeq aqjox mrle laer maqkeuv lar mirnav-aer laeqhmq-awr nae, mirnae, Kalizaq-euq zanrshawr Yeqsur noeqkeuv yawbui teu nar, oeqpyawq-anr haw-eu aryamq pyeuf-a. Khoerjeq bartirsaq mr-eu khoer-aq, oeqpyawq-anr dawqdzawr mr-eu. Aerkhawf ni-eu, Yeqsur noeqkeuv yawbui heu-aq, oeqpyawq-anr haw-eu narkhan paw hawkhof-awr Yeqsur-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu. Yeqsur darkawq lafyaq khoertav ngaq-euq iqbax gharduq shirdan-euq mae laer, ngaq-euq nargawr gharduq shirdan-euq mae laer, ngar noeqmawr ma, noeqpoeq ma, noeqkeuv ma, maqngaer, guiqlanq-anr noeqmuiq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq-euq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawq-anr dawqnaeq ma. Teumirnae ardanq bae-eu pyawq-aq, narkhan paw hawkhof-aer-awr, nar nyiq pyawq tiqpyawq nga laer mae, lafkhoer paw haw-anr lef-awr, nuima yawqha-euq nuima-anr yawqha tser mr-eu arlawq, maqgeur-eu jeq-aer dzaq-eu jeq-aer maqya pyeufni, iqbax anr nar maqdzaq laer maqngeur-eu lawr. Iqbax anr nar iqbax sharpyaeq-awr, Miqyaer ghawqshaq gaq Miqyaer mirnae iqbax pyaeqnaeq laf mae, aqmeq. Iqbax sharpyaeq-awr nae kaqmur dzaq gaq dzaq uir dawr nya taef-a arlawq. Lafkhoer yawmuiq paq-aer tser mr-awr dawqtsuif-anr ghovshaw-eu lafkhoer, smr pyawq tiqpyawq-anr nar jawqjawq-aer haw-awr, byov-ir-euq saflar-anr ghawqshaq gaq-eu aer sher. Haeq ngar kakhof-eu jeq za ma, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ma. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq jawr-a siq la. Dawqtsuif-anr maqghovshaw nya-eu tsawrhaq jawr-a siq la. Guiqlanq saflar paw arner zaqnanq jawr-a siq la laer, ghawqshaq gaq-eu khabaev khoerjeq anrlarni, oeqpyawq tiqpyawq-anr nar, maeqhu paw Yeqsur nyiq pov tiqpov par zafkale-eu gar noeqtmq-eu, Yeqsur zafkale ngae keuvni mr laer aertaq-euq mirnae arlawq, maeqhu paw hawlef-eu. Teumirnae, narkhan paw haw nar Yeqsur-anr noeqmuiq-awr, lafkhoer paw yawqha nuima-anr tser mr-awr, jawqlawr jawrlawr byov-ir-eu saflar-anr ghawqshaq gaq-eu nuima myavnuiv nae haw, maeqhu paw Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale gar arlawq. Mirnae, zanrshawr nyiq jeq tiqjeq, tiq aqjeq nga, Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui laer aqjeq la arlawq. Nyiq, aqjeq ghae-eu Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui yabui-eu la arlawq, aqjeq ghae yabui la laer dawqtsuif ghovshaw. Smr, kaqmur hawr-eu aqgaf dzaq-eu aqjox-aer aermawf-eu la, dawqtsuif aqjox jav la. Oe, Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui aqjox-aer yamr-eu la. Ngaq, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv zanrshawr arlawq, aqduimaf ghovshaw paq-aer ghae-eu arlawq. Teumirnae, Kalizaq-euq zanrshawr bartirsaq hageuf-eu hawr-eu Yeqsur noeqkeuv yawbui heu nyiq bui jav mae arlawq. Haeq uqshoe aer-eu lof-aer nymq mr tiqpov guiqlanq sharnaeq mawf mir-a de. Khoerjeq, haeq nymq mr tiqkawv lof turnaeq laf sher. Turnaeq laf-awr nae-euq Yawqghaq navluf bartirsaq hageuf-eu taef-aer maqghaq ni, yawqghaq navluf maqmyanr kaq-anr Yeqsur noeqkeuv kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uir dawr-eu Yeqsur-euq guiqlanq-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu heu tsaq mae de. Nar, aqduimaf khoerjeq bi ghovshaw-awr nae arlawq, teunav nar maqguv ni aqcawq taef-aer janrnya maqngeur-a, aqdui taef-aer maqjanrnya maqngeur-a, aqdui khawf janrnya mae. Aqmeq. Ghovshaw-awr nae janr nar aqdui-anr geurni ba lafbuiq mirkhanq mar ngar dzaeq ardanq baelar ngae aqjox janr laf aernar, khoerjeq ircuf shawr-eu khawfni-euq bartirsaq hageuf-eu de, ba ircuf dzuif-ir geuf-awr nae irbif tsawqtsaev taq gar gar, arma gar ir-eu deuq, Aqda Miqyaer Zaqyo Yeqsur Yawshawr Saflar tsawrmyanr uqmov bartirsaq mr ma laer haeq lof-aer janr-awr nae, nar, kaqmur nar hawqnyawq geuf-awr, aqgaf dzaq uir nar lawrbawq geuf-awr nae, heulof-aer bae, khoer mae, mrmyawq navmaqtser-aq, dawqtsuif-anr ghovshaw-awr nae, Miqyaer-aq nuima-anr haw-eu mirnae lawr. Aqmeq. De teumirnae aqdui Miqyaer-anr nuima-anr nae jan-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu arlawq. Myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanqnymr-anr nae tiqkhaeq jawr ma. Haleluya. Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf siqnya mae. Aqgeu ghaq aqgeu nae lartaq-awr aqgeu tu jawrluf lar, aqjeq jav yaf laf, aqjeq puq haw mawr haw, aqjeq yapuq yamawr, aqjeq nae bi lavtanq, bi lavnar, bi lavdeuq, bi lav nuima bi lavcawv-euq laf, ghawqshaq-aer ghae-ir laf. Haleluya. Haeqnymr myavnuiv nuiv taef-awr jawr ngae, tiqpov par narhaq ma de. Khoerjeq tiqghaq tirghaq maqhaw ni ngar beu ya haw nga lawr khoer ngar narhaq mirnae de. Yawqghaq yawqghaq myavnuiv nuiv taef-aer nae jawr kar maqsiq nawr ardanq bae ma. Yawqha-euq aqda-anr nuinyir nyir-euq jav-eu, nuima nar-euq jav-eu nar de, Miqyaer nawq nuima-anr siqnya mae, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Myavnuiv mitaeq taq-anr nae jawr ngae, khoerjeq nuijan kuirtof bi ciqdov mawf nya. Nuima nuinanq nuiyu anr-awr nae lawr, ngar jan ma, ngar nuima pan ma, ngar Yeqsur-anr ghoe ma laer aer-eu jeq khawf pyeuf nga. Ngar, ngaq da jawr-eu maqjawr-eu lawr, daef maqdaef-eu lawr khawf arngeur. Ngaq-anr nuima lavnar taq-euq jav-eu khoer, ngaq-anr nuinyir nyir-eu khoer, ngaq-euq nuima maqnar nar-ir taq-euq khoer, jav nya jav laer, nuima narluf-eu tsawrhaq tiqghaq nav jawr nar aqlaf bafdir nya taef-a de. Myavnuiv nuiv taeq taq-anr nae jawr ngae, taqshaf dawr, taqshaf dawr, taqshaf dawr. Tiqghaq maqhaw yar, tiqjeq maqngeur-a de, bafdir nya taef-a, bafdir nya taef-a. Haleluya. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Parjawr maqsiq laq, parjawr maqsiq laq. Bafka tawqtaq nya taef-a, khoerjeq bafdir-eu deuq de. Parjawr le siq laq, heumyav ghaq bafdir mae de. Parjawr nar bafdir nya taef-a. Heu-aq, nawr hawr Miqyaer nga lawr. Nawr nuima dzanqtaeq taq-awr nae-euq jawr, khoerjeq aqkaq dawqdaq jav lof-aer, caer khavbaev pi coer khawf dawq khavbaev maqpi coer-a laer aer mae lawr. Nawr ngaeqdov mawf-eu khoer, nymq-mr aqlaf bi bafdir-eu heu-aq, ngaeqdov-eu tiqjeq pyeuf-eu nga. Arlawq, ngaeqdov-awr nae-euq khavbaev bi pyar lar lawr. Parjawr maqsiq laq. Aqda-euq, aqda nae nuima bi lavnar-euq, aqda nae nuima bi lavcawv-euq, aqda nae ngaeq-eu dawq ghawqshaq-aer bi ghae-ir-euq, aqda nae mr-euq khoer, nuima paerpaer nuima bawbawr jav-euq khoer, parjawr le siq laq. Guiqlanq huiqma de, bafka nya taef-a bafdir-eu nar, parjawr le siq laq, nymq-mr ya bif ma de. Tiqjeq maqngar. De khoerjeq, aqdui nuima bi lavnar-euq nar, aqcawq nuima-anr lavnar ya. Haeq mrciv-aq, Aqda Miqyaer nae aqdui aqda-euq nae nuima bi lavnar-euq khoer bi lavtaq-awr nae, aqdui-euq zaq-anr maqpar lavnar-ir ni-euq, haeq mrcif nae lavnar kar-eu. Aqmeq. Mrcif nae haeq gar bi saq kar-eu, dawqdoer bi ngaeq-eu khoer, khavbaev ciqpi naeqlaf-eu khoer, nuima lavcawv naeqlaf-eu, nuima lavnar naeqlaf-eu khoer, parjawr le siq laq, parjawr le siq laq. Maqngeur nar, ngaq maeqnan guiqlanq shar caw de yawqghaq navluf. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr tanqshar ma. Nawr ghawqshaq gaqnaeq laf. Ngar ngaq da-euq garkawv-anr tafler-awr nae, nuima nar-eu, nuima baw-eu, nuima cawv-eu, iqbax maqpyaeq coer-eu, ghawqshaq-aer ghae-eu, nuinyir nyir-eu, nuima lafkhoer suqsaq luf-eu, heu dawqtawvluf-anr nawr mawr nawr siqnya mae. Nawr ghawqshaq gaq-awr nae, ngaq da-anr nuima baw-eu heu yurdzae naeqlaf. Iqbax taq heu yurdzae naeqlaf. Nuima maqsar-eu yurdzae naeqlaf. Nuima nar-eu yurdzae naeqlaf. Ngar ngaq da-anr iqbax pyaeq ma. Aqyawf tiqjeq siqnya nae mr-eu maqngeur-a. Ngar aqyawf-anr iqbax pyaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae ngaq-anr caw tsaf lef-eu, ngaq-anr caw dzaq luf-eu, maqmuiq-eu jeqbir heu Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr deuv tsaev dzaeq ma. Ngar ngaq-euq zaq-anr maqbi irtsaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae deuv tsaev dzaeq zaf ma. Ngaq da ngaq-anr maqmuiq naeqlaf-eu khawf, ngar ngaq-euq zaq-anr muiqnaeq ma. Ngaq da nawq-anr maqjan-euq khawf, ngar nawq-anr jan-awr nae, ngar nawq-anr ghoe-awr nae, ngaq-euq zawqjir heu yawshuif shuif-aer baepar ma. Ngar iqbax pyaeq-awr, yawqhar yawqha khawf iqbax pyaeq-awr, ngaq da khawf iqbax pyaeq-awr, ngaq da-euq nuima garkawv-anr tafler-awr nae, nuima sarlar ma, nuima muiqlar ma. Ngaq-euq iqbax pyaeqnaeq laf Aqda Miqyaer-or, ngaq da maqmuiq maqbyan-eu gar haw-awr, nawr khawf maqmuiq-a laer noeq haw-euq, ngaq da zaqhuiq zaqnyir tser-eu gar noeqmawr-awr, Miqyaer nawr zaqhuiq zaqnyir tser-eu jeq nga laer noeq haw-euq, ngaq nae noeqlaef-eu heu-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqda Miqyaer-or, haeq-eu gar uqshoe aqlaf bafdir-eu deuq mar ngar dzaeq nawr puirpyaeq naeqlaf-awq. Uqdzan lanr nga nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, nuima nar-eu teu byov-ir, ghawqshaq ghae-eu teu byov-ir, nuima maqsar-eu teu byov-ir, Yeqsur tsawrmyanr uqmov mrcif nae danqbae-awr nae nuima sarlar-awr nae, or Aqda Miqyaer-or, nawr muiq-eu Aqda Miqyaer nga laer siqghov siqghov shaw-awr nae, nawq-anr ghoe-eu, nawq-anr jan-eu, nawq-anr dawqpae taq-eu jeq bimyaq lar lawq. Mrcif nae danqbae-awr nae yawshuif shuif-aer ghae-eu nawq-euq guiqlanq biza lawq. Aqyawf ghaq-anr yawf nuijan anr-eu lafkhoer, aqlaf bafdir-euq khoer yawf ngaef taqbi pyeuf lawq. Nawq-euq guiqlanq bifnaeq-awq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nar myavnuiv nuiv taeq-aer jawr tiqjeq siq de. Uqshoe narhaq-euq lof-aer myavnuiv nuiv taeq-aer jawr ngae, maqsiq, yawqha-euq miqzaq-anr nuima paer-eu lawr, tiqghaq navnav jawrle laq. Jawr nar aqcawq maqbi haw de, aqcawq myavnuiv nuiv taeq taq-anr nae jawr mae yawqghaq navluf. Myavnuiv nuiv taeq taq-anr nae jawr ngae, nuijan lafkhoer arlawq jan-eu kuirtof ciq jeq aqlaf bafdir nya taef-a de janr ma laq. Nuima paer-eu nuima baw-eu guiqlanq huiqma, bafdir ghaq nar bafka nya taef-a Miqyaer mawr mae. Par jawrle siq laq, bafdir ghaq nar bafka nya taef-a. De nawr, Miqyaer maeqshi jaqmyawf maqmyawf ni ngar, nuima maqsar nya, nuima baw nya, nuima nar nya, noeqdoer nya laer aer-eu teu, Miqyaer mawr nae ghawqshaq gaq mae. Guiqlanq huiqma. Par jawrle siq laq, par jawrle siq laq. Ngaq maeqnan guiqlanq par shar mae de. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-anr tanqshar ma. Ngar ngaq-euq miqzaq-anr noeqdoer-euq, nuima paer-eu, nuima baw-eu, nuima nar-eu, maqghovshaw nya-eu, iqbax maqpyaeq coer-eu, teu-anr nawr mawrluf mae. Nawr ghawqshaq gaq-awr nae ngar iqbax bipyaeq nya naeqlaf. Ngar iqbax pyaeq ma. Yawqhar yawqha khawf iqbax pyaeq-awr, ngaq-euq miqzaq-anr khawf iqbax pyaeq ma. Nawq-euq gaq-eu jeq nae gaq ma. Yawshuif shuif-aer gaq-eu jeq, ghovshaw-eu jeq, nanqyuni janrnaeq-eu jeq, yawmuiq paq-aer narhaq naeq-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq, ngaq-euq nuima-anr shardawv naeqlaf-awq. Ardanq bae-awr nae dzeurlaf ngae lof-aer maqngeur-eu, yawshuif shuif-aer gaqnya ni cawba naeqlaf. Nawq-euq gaq-eu jeq shaev byan naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqda Miqyaer-or, nawr mawr maeq uqshoe aqlaf bafdir-eu gar aqyawf ghaq aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr nae ngar khawf tiq ghaq ngaq-euq miqzaq-anr tafler-awr nae nuima maqsar nya nuima nar nya laer, aqgeu dzerdzaq-anr nae aqjeq baqdanae la laer nawr siqnya-eu taef-aer maqngeur. Nawr khoer-anr lavmuiq nya-eu, lavtaq nya-eu, lavtsaq nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, nawr toeqciv-awr nae, haeq mrciv nae danqbae-awr nae muiqlar-awq. Uqdzan lanr ngar nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, lafkhoer nae lafnyir keuvni da-awr yawshuif shuif-aer haeq heugar heupov oe-euq yawf ngaef maqpyeuf nga laer muiq-eu sarkir bidov lar lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Tiqjeq siq de. Haleluya. Maqsiq yawqha-euq zaq-anr tafler-awr nae nuima nar-eu tsawrhaq jawr nar khawfni, aqlaf bi bafdir mawf mir-a. Bafdir nya taef-a de. Myavnuiv nuiv taeq-aer jawr ngae, ghawqmya ghaq bafdir nga. Ghawqmya ghaq bafdir nga. Maqya shafdawr, maqya shafdawr, bafdir-awr nae, bafdir-awr nae, bafdir-awr nae, yawqha zaq-anr tafler-awr nae arlawr, nuima ghawqshaq ghae mawf, nuima nar-eu, nuima cawv-eu, aer ma noeq maqdov-eu arlawr. Or, Aqda-or, or, Aqda-or, haeq gar yawfluf-eu aqda deuq, aqlaf baqdir-awr nae ngar ngaq-euq zaq-anr tafler-awr nae nuima nar mir-a, nuima ghawqshaq ghae mir-a, nuima cawv mir-a, noeq maqdov nya, aqjox ghae paq nga laer, nawq-anr jan ma, nawq-anr ghoe ma laer aer-eu jeq pyeuf ma. Haleluya! Aqlaf baqdir-euq yawqghaq navluf Aqda-or, haeq nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-aq, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae toeqciv naeq-aq, uqdzan lanr ngar nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awr nae, or, nawq-anr jan-eu coer-eu, nawq-anr ghoe-eu coer-eu nuima khoer bi anr-awr nae, or, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr mawrdo yapyaeq yameur ir-euq khoer-aq, ngaq ha paeqzaq bi ghof dzoerlar laer mae. Ngaq ha nawq-anr jan ma, nawq-anr ghoe ma de, nawr ghawqshaq gaq-anr nae toeqciv naeqlaf. Haleluya, haleluya. Aqdui tiqkawv lof-aer lawq lawq-aer guiqlanq shar kar-eu arlawq. Aqdui yawqha-euq zaq-eu gharduq de, aqjeq nuima nar-eu jeq jav, ghawqshaq ghae jeq jav nar, aqjeq laer noeqtmq le laer aqyawfmaf-anr kurkhof-awq. Or, ghoflar-awq le-or, ghoflar-awq bu-or, ghoflar-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae kur ma. Ghoflar-awq. Miqyaer jawr paw ghoflar-awq. Aqda jawrgar ghoflar-awq. Aqma jawrgar ghoflar-awq. Or, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae kurkhof ma. Ghoflar-awq. Yeqsur jawrgar ghoflar-awq. Miqyaer jawrgar ghoelar-awq. Miqyaer janlar-awq. Ghofkhof lar-awq. Ghofkhof lar-awq. Haleluya. Or, Aqda-or, aqyawf ghaq aqyawf aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae nuima nar, zaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghawqshaq ghae gar nawr mawrluf gar, nawr ghawqshaq gaq-awr nae toeqciv naeq-awq. Or, nawr toeqciv naeq-awq. Aqli aqgeu gar jawr law hawrkhawf, aqbur aqgeu gar jawr law hawrkhawf, nuima cawv-eu nuima nar-eu aqyawf ghaq aqyawf-anr nawq-euq baoq nae nawr toeqciv naeq-awr nae nawr ghawqshaq gaq-awr nae kurkhof laf. Ghoflar-awq, ghoflar-awq, ghoflar-awq le-or, ghoflar-awq bu-or, ghoflar-awq, ghoflar-awq. Aqli-or, aqli-or, aqbur-or, aqbur-or, oeqpaq-or, oeqma-or, or, Aqda-or, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae kurkhof ma. Bi ghoflar law, bi ghoflar law. Or, Aqda-or, jan ma. Nawr muiq-eu sarkir bidov lar taef-a laer, muiq-eu sarkir bidov lar law. Or, haeq mrcif danqbae-awr nae ngaq ha-euq zaq-euq gharduq sharcaw ma. Aqyawfmaf nawr jawr paw ghoflar ni, nawq-eu garma-anr canlar ni. Haleluya, haleluya, haleluya. Or, ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haeq mrcif de Miqyaer nawq-anr aernaeq laf-eu tersar narhaq sher. Aqda Miqyaer nawq-anr aer-eu, Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nuikhanr shir duidui ma. Yawqhar yawqha taqnoeq teq. Yawqhar yawqha taqnoeq nyir. Yawqhar yawqha taqnoeq cawv. Yawqhar yawqha taqhaw teq. Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir ma laer aer ngae keuv-a. Nawr yawqhar yawqha nuikhanr shir-awq. Yawqhar yawqha nuima zifdan ni ghae-awq. Miqyaer nawq-anr gaq-eu lof-aer nawr yawqhar yawqha gaq-awq. Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir-eu lof-aer yawqhar yawqha nuikhanr shir-awq. Miqyaer nae bi lavmuiq-awq. Miqyaer nae bi lavpoeq-awq. Miqyaer nae bi lavshawr-awq. Miqyaer nae bi lavyaeq-awq. Or, Aqda-or, nawr ngaeqnaeq-awq, ngaeqnaeq-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Ngar-aq, Miqyaer zawr gaq-eu Miqyaer-euq zaq ma. Miqyaer ngaq-anr nuikhanr shir duidui mae laer ngaq maeqnan aer caw de. Ngar-aq, Miqyaer zawr gaq-eu Miqyaer-euq zaq ma. Miqyaer ngaq-anr nuikhanr shir duidui mae. Tiqkawv lof-aer paraer ma, tiq nyiq smr. Ngar-aq, Miqyaer zawr gaq-eu Miqyaer-euq zaq ma. Miqyaer ngaq-anr nuikhanr shir duidui-eu mae. Tiqpov siq. Ngar-aq, Miqyaer zawr gaq-eu Miqyaer-euq zaq ma. Miqyaer ngaq-anr nuikhanr shir duidui-eu mae. Tiqpov siq. Ngar-aq, Miqyaer zawr gaq-eu Miqyaer-euq zaq ma. Miqyaer ngaq-anr nuikhanr shir duidui-eu mae. Miqyaer nawq-anr aernaeq luf mae. Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Teumirnae naef saqdaq-eu tersar taq narhaq de. Nawr-aq maqpoeq-a laer aer gar taq narhaq. Miqyaer nawr maqgaq laer aer gar taq narhaq. Nawr gardanr maqtsoeq-a laer aer gar taq narhaq. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr poeq duidui-eu mae. Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq mae. Haleluya! Jan-awr nae hageuf-awq, jan-awr nae hageuf-awq, jan-awr nae ziflar-awq, ziflar-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Maeq nuir nya taef-a arlawq, sheuqghae ghaq-anr aryaq bifkhof naeq ma le. Taqir kasiq daq-awr de aerlawq. Yawr-aer meuq mya arlawq, aqda saqlaq lor nae bartirsaq mr-eu hawr-eu Yeqsur-anr noeqkeuv arlawq, aqduimaf Kalizaq yajanr-eu jeq mae arlawq. Iqnymr lafsawq bif gar anr ler ma lawq, aqda bae lafsawq arcuiv cuiv bifnaeq ma. Nymr saqlaq lor arganq saeqduq lar dav-awr nae aqda saqlaq lor bae lafsawq bifnaeq ma lawq. Lafsawq bif ghaq taf nar video haw-eu laeqhmq taq de aerlawq, video. Lafkawv taev kar le naeq kar-eu aerlawq. Guiqlanq huiqma da-or aerlawq, Aqda Miqyaer guiqlanq keuvluf aerlawq. Bartirsaq hageuf-awr nae Yeqsur noeqkeuv aqduimaf-anr bae tmqjawv ni nuikhanr tiqshir maeqteur maeqlanq ka naeqlaf-euq mya aerlawq. Teumirnae tmqjawv ni mya. Teumirnae nisawq aerlawq, haeqgar aqda saqlaq lor nae maeq-euq lof-aer nisawq bartirsaq mr-eu jeq jav ma de aerlawq. Heulof-aer bisiq bigaq ma. Gar tiqghaq nav bartirsaq maqmr-euq noeqtsaev-awr nae ngar mr ma laer tiqghaq nav noeq-eu ngeur nar, aqgar saqlaq saqsoq tiqpov tmr naeq laf sher nar saqlaq arcuiv laer, aerpaw ciqpyawr naeq aerlawq. Heugar-eu heu nyiq ghaq lawr ngaq-anr laer tsawrmyanr dawvlar nya mae de aerlawq. Bartirsaq mrmawf mya laer nymrcif Miqyaer-euq dawq gaq-awr nae ngar jir tiqghaq noeqtsaev ma laer aer, nymrcif noeqtsaev-euq ngeur nar, aqkar nisawq naqliq smq mawr bae bartirsaq mr-eu jeq jav ma laer aqyawfnyaf hawr nae ngaq-anr bae tsawrmyanr dawvlar nya mae laer heulof-aer bisiq bigaq ma de aerlawq. Lafkawv taev naeq kar-eu aerlawq. Guiqlanq huiqma aerlawq. Nymr pov nar video aerlawq, video arcuiv cuiv hawlar ma aqduimaf kaqyaq